lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata I le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone mo le Samsung mata mai. A mata mai le na o le lua lima tā laid vai aso. Ai ala se se tino for lazy boy. I le na o le lua whātā laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sangal tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Wili mai loa I le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Beta mai ana I le Facebook page a le Best Bargains. E ia inga whapito. Wala ta mai le tu wanga al whanau ia iulai. Au maita mata I leo fuofongia o tapinanga. A le Auckland Zoo. Mo le toi fo I mai le Dinosaur Nights and Lights. O se poe tumu I fiafianga. Mata I dinosaurs ese mai aso la. Le te lea la tu tino. Tau mawhai mea ai matango fie. Sava vali I le Dinosaur Discovery Trek. O se poa mo le ainga atoa. Te tala mai las farai le tolo iulai. Angai le aso sfulu vali. Mai afo le lima le afiafi. Angai le afo le valu le po. Tanga iane I le aucklandzoo.co.nz. Ta lofa lava o te ronga. O le tala fiafia, ua whaiti jenei tausanga mai le ono se fulu lima suli walu tausanga le matua o le soifua, ua whaatinu nai po le kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau fale. E le esenga le winga tele te whaia, e au lia lo le lima walu po le lima sifulu iwa tausanga le matua o le soifua, o le alafo fu atu I lau pusa meli, ia le pusa mo susu enga ma wha ata o tau fale, ma wha manu I atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai, o le a maua fua pusa ma mea whainga luenga, o le whaatinu ina o ia ata masuenga e tai lua tausanga malafu atu se ia o lava ina I au lia le fitas fulu lima tausanga le matua o lo soifua a vave iloa ma maua unga o le kanesa I le amatanga I suenga ma wha ata o taufale e mawhai o na tonga fitia ma le manuia e le aise te tonu e vave ma whai ngofie o suenga ma wha ata o taufale e mawhai o na wha asao ina iola a maua lola pusa vai lo E whainga o fia lo langa, pe a le leila o whaaperitania. O te tala ina nei avanoa e te lisi talai I le Dynaspeak, mo a onga whaaperitania. A onga fua e o nofo mau I New Zealand, pe si te seni New Zealand foi. O le a amata liava se ngai le aso lua fito o Iulai. A whai e te au mau I Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, whaapea Wellington. E tala whia ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whātasi, lua lima lima, ono fitu whātasi. Betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. Fiafia Mai, Fiafia Mai, se fa caria pela, eu vi se foi mai, a falei e fale, leva le se coi pe, a fique ela asme. Se fa caria pela, eu vi se foi mai. Ya, lo se bali bal tai bal wat le tai hours football 20 minuto te nei le tu la e se follow. O le tai o le aso ngofo le utatu ye le aso football tolo ne foi masina. Tatu tu fsina fai mtatu tu mafuta le nei tai au fomo le aso matongo fie le lo fomo le anga le tatu te pausina langi. Le ua fai on te te malu to se fomo so mato wola. Ale batua foi se fa talo fa mas fa filo ia le tatu po kala milita yao e mo mo le atu lang fa tai ile sungala ia tawai mo le tatu po kala milita yao tala ina fo le tautu la danga le tatu re de Samoa mo lan tautu masani ia tasi ia fa malo fa tai tuai ile sungala au ia tu lang foi pe ona ile tatu po kala milita yao fo malo lo su malo no sai ai le fai la bon tu ua fa talo fa male pa fe ia te pe mo lungo tatu wa tu leita ya ole ma futu ba lungo tatu te tua te te mai o to se fumo so ma tu wola le fu o tatu to e fe lo e tatu to e nuti me monongi le ma tango fio le tua leita ya o I lungo le tua po kala me le Samoa mo le tua le ale Fiafia Mai pe ona tatu fe lo ye me tatu ma futu ya sta tasi pa fe lo tu la leita ya fo ia te utouta mamti na ma tu e moto malawa ma lo se fo manuia ma lo fu lang ma tafi leita ya
e tatonunga o tātou pakalame o manuia o tau le lofo le lii, le tau malulu pe ona iai, e fo tatonunga o tātou pakalame, ia o loo iai pea au mafanfana, ai mai so le soifua tului au mai le tua ia tau. Ia au tau whaiva mau tau tūte pe ona whengai ai, i le aso ma le aso tapu ia, tūte mga ruenga lo whengai ma le tātou atunu, whatalo whatua ila le tātou pakalame nita e au fau, te o tautu asin sina whawhelu at foi, ia ila whenga ruenga tofi le tua, i sunga whawhengai nga wala to whaltua, whengai pātele, o te mai teisa, o ila to o leo ngā ruru e so se tovine, whatalo whatu, ia le tātou pakalame nita e au fau. Lo tātou atunu le fo mafuta mai lunga tātou pakalame nita e au, ma lor se fomoria ma lo fo lang batafi. Wa ma vai atu fa ngol vai aso sa fengai tatou. Ya ma malo longa pe ona ye fa ngol lava yaso. Tatou fo tatou tua sa mo fa nga malo longa fi tono lo ainga. Leo tatou swa itu manga luenga mo le ne yaso. Ya vi ia le lo fo malanga leo tatou mo taisi de langi. Me fi tatou pakame le tai o leo fa tatou fatasi ma le sunga fa finga ya wa pau. Ya John Pasi pe on tatou tatou atunu. Tulanga tatou fa malastino se atu tatou tua like tua vai. Matalo fatu lo sunga fa fenga malo se fo moria. Malo fo ile tawasa mo le tai au tau malulu. Ya vai peolo mo lunga le anga le le tua lo sunga fa fenga malo le se fo mori. O fa fisi le vota te to e filo. Malo te fo mo malo lange mate tia malo fo le usun le ya so fo le lo fo malanga le tua io o fa si leva tatu te to e filo ai ona to ngia fo fe au nga luenga me fo fu fuanga fa na inga mai kalesia ia bi ia le lo fo malanga le tua malo le so fu malo lange ma patalo fo le no nita fo so fa man malo yesu kristo titi malo mana ia ta su lui fo lai malo dua ia ai ma fon fana le lo fo le tua titi sa o le lo sunga ia tatu po le ale tau ma fon fana tau malo lu pe aisa e usuali tai au langa le fon tatu io te tia e usua ngai lo ai malo lungu sina ngai saua na fi saua ngi sila fe me ka fe so u male le susu mal meri ia le sa ole ko inga ngale super me lo café lo le fa fonga la nu ia man tu foi vai te me ani tala ipusa isa malulu ni ia ma stadia esa fisi de sko bi kinga lenga sa molung lenga ufa ko ia te mai ti vai musu ala ko malo e malulu me fa me lung kinga ko pusa isa ides le ka kala le malulu me ka ko mai ki o ko pusa isa la tu ai ngal la ngo mo ia sa ole sunga fa fenga ia Ole hale to inga tau tatu. Ai pon me fa tele tu malo si mole ola. Ioi. Wo fo fa tu pe la malulu la vo de kinga fengta ne fo longa ka ki. E ma fan fanale lo fo le tu. Ya. Nga le ale tu lo so fu ai em so wol. E wa ka ko ka ma kere e ke pe ka ko ke auria ni ta ya. La fa ye fo inga wo wa ko fe so tino wo a to lo malo si. Mangio le momboli. For exercise. Fai fama stimulan tu. Lo te o leng fale ko. Ya, la wa makang kau sek ya kwal me. La wa maka ai polar ki ngai ka wa fai. Ka wa fai. Eu vou lá le tau sami. Kipi marai. Ta o ko ngal makong. Kipi moi. Ya, batan no malo riang po fa me ai longa ke riang ngai ka sanga ali ale ke fa ko ri ale malo si alu. Nga fa kala bak pot fa fonga la. Se longa mo ka ngole wo ringa fa ko. Fa malostino le nga fa malostino le nga fo yo tipo le ai mal sabali wa me o mai maga fo yo klor fa mai ko nga le yo ba ko pe yo ai ba me fa le ta te fa te fa ba ya fa ta lo fa la silo ko le nga fa me nga yo na tanga ta fa ma le nga po lu ka yo fa mai la ma fu ta mon ni ta yao la ma fu ka mon ni ta yao la e fido ai manita yao fa talo fa foi la tapo kala me wato tele la tu ia fa mal tatu fa mastino tol fa mai ia mano fanga tata batu wa ke il me lo ko le ke yo o ke fa la piso fa belu mo ko muy oye un body ala ko como disi poco ia la fa pengale ele va pega ko ko sumpa ka ko le mama ari ko ke mama ifo ka ke mai uma ai ko ngai fai pe fai ele ia se le mai ai la ngai mai mai kinga inga ro le ko ngai fai lo fa malostino ke lo si me mangi e mangi fu me lo fa ko so e nga lo ka ko mo ko sanga fu ile ai ma si me mangi fa mai mangi yo la ko mo nga fu ile
I whaanga remote. Ma ia fulfan mai to wala kalaka ia Yesu. Ia. Wa pe ia ka ko fulfan mai wala kalaka lo ia Yesu. Wa ngau Yesu wal ma fo le wa e fi o la fi o. Ko se lei wale fa blavel ko rua. Ha? Wale se fa blavel ko rua. Wa fi o la. Wa fi ia Yesu. Wa fi o la fi vale o ki la kalaka lo. Pesse. Kwa mala au o ni vole ai a se fe au. E ai se au nga lu ka ri fa nga. So wa mor ka ka lo ngare. Ke lo ba ko mai ko ingala fa se fulu ngaro yo wala le ma boy o ya. Wa ma fu ka di ku sala fa. E o lo kamare e ui na usavali le vanu le te lo ki. Ku sa wa mor ka ka lo ve ka lo ka usa ba ya ba. Le tua ai se ba e ngola ngalu nga fa nga. Ai ale ai. Fa nga pe ka. La ka wa nga wala ri pe fa pe wa nga. E sa wa ila. E ro wa nga ila lo nei. Wa ke lo iska ka la wa veo. La wa veo wo le sia nga e le sia nga ila ngi. O so ka nga ka le ku ngi. Le ku ngi. Ai ku ma ka fa nga le. E ala fa nga musu le ku va ve va ku. La nga ku me fo langi. Ku me fo langi. Io. E le nga ngi le nga. Ka pe na lo. E le nga lu. Ia vai la. Pela le va vo de sunga. Pela lo como le tia con le atikin. Saneri. Wa ta sida tia con ese le le. Kamala ia nga ila lungi ia nga fo nga. E musula e makuala. Ko nga au nga la ia. Se lo nga mo fa ko fisiole ko nga le malu. Ia o kofilau. Io lo io le almaris. O le oka. Le oka. Ia. O le wori io kanga fanga ile ka ke lo la se mo io malaki ma toe. O le au pepe. Se longa mo fai kofisi o le wori. Ia fa ka vala mo fo ile le ku. Wa e a fo se longa sala mo tiki fa ka. Seri. O kinga kilo le kinga tiken ka ka lo ku ma se beso. Kabala i ku se be. Ia. Nei papa. Ia mia. Kabala i mia. Ili se ma wa ko le kinga i tike o tike le kinga i le vale ko inga le ku se be e nga ila longi ele nga le fa va seri foi ka ko exercise ka farka ko exercise ia va ila le nga ke le ni ka ya ole va ila le nga ia la farka ko fa maskingo ia ka ko fe fiau la ka ko fe fiau e falolo ia falolo ko inga le mai ava les kanga kale le fa ka ila longi wa le ya sengo fuanga lunga le kasi vai tike le bo ava ku le manu o le va le sia o gari manu la kam le yo la kam se mo le longa ngaso kam se mo e ala funga ko nga ave lunga langira nga la ek ko ma ngalo mo ke do me ngira ya do due ta to matua ya vai mai ta to matua Luma kas. Ya. Gol. Ngaya. Lima ya. Safa ya ma fai. Safa tato ma tu fai fa mastino. Falolo lunga. Lunga. Fico. Ngaya. Fulu ya. Kongi okafa. Ari tafa tato. Lua. Ari tafa. Fa. Lima. Ongo. Fico. Varu. Iba. Fulu ya. Ari lunga. Kasi. Lua. Kolu. Lima ya kule luma kule luma pe mari lua ya sisi male vai kolu sisi male vai ngaya luma ya kuva pe kule kas luma fa ngaya lima ya lisi vai ya kule palolo luma vai luma kolu palolo luma vai tato isa fa tama tira matua ya kongi au kafa ya kas ya lua tafa lea kolu avale fa tau lima avale ongo tau fiku lolo fa pea valu lunga iba lunga fulu lunga aya na yo fa belo kingo ya alaltino dalo lua kolu fa tafa va lusi mai tanga tapu vai lua lolo yo tafa gafa alu yo tafa lo ya lo lunga kas lunga lua kolu lunga fa lima aya ongo fiku ya valu yo ya luchino fa yo luchino fulu ya mo di fa mas mo di malos radio way ya
Silunga. Tatou te mam tina ma tua le sa fa ia vai mai ata. Ya. Lunga. Lunga. Lima. Ongo. Fik. Aya. Valu. Lunga. Fulu. Ya. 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 Kulunga ke lunga vai kas. Ya. Silunga. Kolu. Kalau lunga. Mana ia vai songo fo fa ile lo e sa fa ia. Lua. Das. Kolu. Kalau lunga. Lima. Ongo. Ki mal vai. Valu. Mal vai. Sulu kua kas. Ya. Lua. Ulalo. Fa. Lunga. Lima. Ongo. Lalo. Fiku. Lunga. Iba. Lalo. Sulu. Lunga. Kas. Lunga. Kolu. Fa. Aya. Ongo. Fiku. Valu. Iba. Sulu kafa kas. Tafa. Kolu. Fa. Lima. Oyo tafa. Fiku. Valu. Iba. Tafa. Ya. Ku. Ya. Kulei luma kas. Lumba. Kolu. Lumba. Fa ngayori tino maruru. Fiku. Ayo ya tino fasi maruru. Sulu. Ya. Wa. Ayo lo kingo fasi maruru gol mea. Wow. Ya. Ya. Au kua kas. Ya. Lua. Kolu. Fa. Tua. Lim. Ong. Fiku. Valu. Iba. Sulu luma kas. Luma. Lua. Kolu. Aya, ngaya. Ong. Faya fa ngayori tino awa ie. Iba. Sulu. Ya. Baik. Kas. Ya, lunga le vai tu tau. Kolu. Avale. Fa. Lim. Lunga. Ong. Fiku. Valu. Iba. Sulu. Ya. Mangaya. Ya. Kaufi au kafa. Ya, milo yo tafa li tuta matau. Lua. Kolu. Lesiku. Milo langa vale. Lua. Kolu. Ya. Kutu luma. Kas. Palo luma le lima tau. Kas. Lalo. Lua. Kolu. Lesilima. Vale. Kas. Lua. Kolu. Lalo. Kas. Lalo. Lua. Kolu. Lunga malalo. Ya, palo luma. Yoi lei. Tafa. Ha. Lua. Ya, luma. Yes. Ya, Maka. saudi. Awi. Ya. Ya, Ready? Go. luma. Kas. Lua. Singese. Fa. Singese. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Singese. Sul. Alfosia. Kas. Lua. Aya, ngaya. Fa. Lim. Ong. Singese tatou. Van. Iva. Sul. Kas. Luma. Lua. Kol. Fa. Fa. Lim. Ong. Lima. Fik. Van. Ono. Iva. Sul. Fitu. Aya. Apa kaki ya? Kaki lunga. Ai, ngayoi. Ngayon kingo. Ai, alu malu vai le pi. Ya. Ready? So. Kas. Lunga. Lua. Kol. Fa. Mangaya. Ong. Ya, Fik. alu papea. Van. Sali Iva. luma, sali Sul. luma. Kas. Lua. Kol. Fa. Lim. Ong. Fik. Ngayoi lunga, Van. ngayoi lunga. Iva. Sul. Kas. Lua. Aya, Kol. ngaya. Fa. Lim. Ong. Ya. Fik. Van. Iva. Sul. Ya. Ya. Mà ave kong. Vai ngabo amaka ngafu. Ya. Apakah oi hook. Ya. Ready? So. Kas. Kafa. Lua. Kol. Lunga. Fa. Lim. Ngayoi. Fik. Van. Alonga ko iske mi ko ko e penkai pe ya. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Ngaya. Sul. Kas. Lunga. Lua. Kol. Fa. Lim. Ong. Ya. Fik. Van. Iva. Sul. Ya. Mangaya. Rally. Vai, si vai. Ya. Oh, ini lunga. Lunga. Ready? Go. Kas. Lunga. Lua. Lunga. Fa. Lim. Ong. Fik. Ngaya. Van. Iva. Sul. Kas. Lunga tawag. Fa. Lim. Ngayoi lunga. Fik. Van. Iva. Sul. Kas. Lua. Ngaya, mingoi. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sul. Ya. Seki. Pain mangava. Kafa. Bila tafa. Kas. Ready? So. Kas. Kafa. Lua. Kol. Kafa. Fa. Lim. Sa fai am faro lo fa pelo malava. Iva. Tafa. Sul. Kas. Lua. Vale. Kol. Fa. Lim. Tau. Ong. Fik. Vale. Van. Iva. Tau. Sul. Kas. Vale. Lua. Kol. Tau. Fa. Lim. Ong. Vale. Fik. Van. Iva. Sul. Ngaya. Ya. Kango au kafa. Alu kene lalo kau kuri. Kafa. Alusi me mangava. Ready? So. Ya. Kas. Tafa. Lua. Kol. Kafa. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Ngaya. Iva. Sul. Kas. Lua. Ya. Kol. Fa. Lim. Ong. Ngayoi ya tafa lo Van. tino. Iva. Sul. Kas. Ngaya. Lua. Kol. Ya. Fa. Lim. Ong. Ya. Fik. Van. Iva. Sul. Ngaya. Halo. Ngayoi. Si ilungal lima. Ya. Ai alu lungo malvai. Si lunga le vai. Sa fai le lungo fo la lo ai ma fai lo size. Ngofo lei. Yo. Ready? So. Ya. Lunga. Lua. Vale. Kol.
Aia. Lima. Sisi lunga. Ongo. Fiku. Aia. Walu. Lunga. Fulu. Kas. Aia, mangaia kedi, mangaia kedi, mangaia kedi. Pa. Ya. Lima. Ongo. Ya. Fiku. Walu. Iwa. Ya. Fulu. Angai. Te filifi lunga e. Kau whanga yoi mea ai ngā ia ngafi. Whanga yoi. Yoi. Whanga yoi en mangapa. Yoi mangapa ngā ua. Ya. Le wanga le la wā. Sau lalo. Si inungal vai a sau lima lalo. Ready? Go. Ya. Kas. Lalo. Lua. Koe rifi lunga vai. Fa. Rifi lunga. Lima. Ongo. Lunga. Walu. Iwa. Aia. Aia. Kas. Lua. Aioi. Kol. Fa. Lim. Ongo. Aia. Fiku. Walu. Iwa. Fulu. Yoi. Ya vai la mangaia. Mahaya. Mangaia. Ya ke alo maridi. Ke alo maridi. Ya sau le lima ngai. Le vai ngai le kulima. Ya ol fosia tātou tamam tina ma Fosia. tua. Fosia. Ngofo le. Ya alo ai ma ya. Ngal si me fa pe. Ya. Ready? Fa pelo ni Sau. fa pea. Kas. Ya si inu fa Lua. pea. Kol. Ya ngavali fa pea. Pa. Lim. Kau fa pea. Ong. Ya. Fik. Pauan mea kau whanga Wan. yoi lungai. Iwa. Ya. Sul. Kas. Aia. Lua. Kol. Ya. Fa. Lunga. Lim. Ong. Lunga. Fiku. Walu. Aia. Iwa. Fulu. Ya. Vai la mangaia. Awai kong. Awai kong. Mangaia. Awai kong. Ya. Tonu. Ya. Saungi. Ka si yang ngai lunga. Ya. Lunga lima. Lunga lima. Kau kau lalo lalo ngofoa. Ya. Kas. Lua. Lunga. Kol. Lalu. Lim. Lunga. Ong. Fiku. Ya. Walu. Lunga. Iwa. Lalu. Fulu. Lunga. Kas. Lua. Kol. Lunga. Fa. Lim. Malaya. Malaya. Fiku. Walu. Ya. Iwa. Fulu. Luma. Luma. Kas. Lunga. Lua. Wah. Kol. Fa. Ko ya ya. Lim. Ke aku malu Ong. marili ya. Fik. Ke aku maki Walu. kau au. Iwa. Fulu. Ya. Kas. Lua. Kol. Fa. Lim. Ong. Aia keri. Ai keri fang fang. Walu. Sao leo lima. Fulu. Sao Kas. leo lima. Lua. Kol. Fa. Lim. Ong. Fik. Walu. Iwa. Fulu. Wala ya. Ke Ya. aki ngau ko. Aia mangaia. Sau kongo ko au. Ton ya. Sao Kau leo kau lima. ia ia fa lusi. Ya. Ready? So. Kas. Aia. Lua. Kol. Aia. Fa. Lim. Se Ong. ki akako. Fiku. Walu. Iwa. Ya. Fulu. Kas. Lua. Aia. Kol. Luma. Fa. Lim. Ong. Yoi. Fiku. Tātou tabam tina matua Iwa. ya. Join mai Fulu. ema nei tina ye ulipa. Yoi. Nei tina matua nei ulipa e. Join mai ole Ya. pansavadi. Ya, koso lunga lima kam kau. Ya kau. Ready? So. Kas. Lunga. Lua. Kol. Ya. Fa. Lim. Ke fongo fo ma kurei. Kurei lunga. Walu. Iwa. Fulu. Kurei lunga. Kas. Lua. Kol. Fa. Lima. Ong. Fiku. Walu. Iwa. Fulu. Kas. Ya. Aia. Lua. Aia. Kol. Aia. Fa. Lima. Ong. Fiku. Walu. Iwa. Fulu. Lesi lima. Ya, vale. Kas. Lua. Lunga. Kol. Fa. Lunga. Lima. Ong. Yo ya ya Fiku. awangi. Walu. Iwa. Fulu. Aia. Kas. Aia. Lua. Kol. Fa. Aia. Lima. Ong. Fiku. Walu. Iwa. Fulu. Kas. Lunga. Lua. Kol. Fa. Lima. Ya. Sek pesi a. Walu. Iwa. Fulu. Ah, wanda. Bangaia. Bangaia. Ya, sau ka ko pesi. Lakun ka ko pesi. Ya. Ngayon chino. Aia. Aia. Ya. Aia. Oso. Sivan Samoa fiit ja vaat pisang maar nie tautuma Sivan fight kuka so al me ai vai smell mawa Aia. Sawa baby e padule please Sawa baby elu e mai le Baba. Sawa baby e amai ole kiss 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 Sawa baby
Aia, wa vai dale manga ia. Seki a kako. Ya, sang mo le la ku si dia. Ya. Aia. Yes. Aia. Siva mai. Sea wa tenno poi la lo è, siva mai fatamelo, ma tu siva wa fai un fica. Ole pole wa manaya tu e pela tu I fai se chi la cofica oya ma we uma le poca si siva. Lima y lunga lima y la lolo mai molo tangata fa una mai ole pese ya wale shole teine. Si va lava o la pangolo tu atele le mata fa lima y la ya tanga pea o ele facia. O soy luma, o soy tu, tu eu soy luma. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai au tanga lue mai lo utino. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai au tanga lue mai lo utino. Fai au tanga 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 tanga. Fai au tanga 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 tanga. Pau mai ole DJ, uapa ku mai ole música. Wasa ole afuma na ya le fama lo city no. Si va mai agua le fa vai fa luci mai le po. Lalo mai lue mai magaia. Se wale kuku si va mai fa un ale bese mamma ole meanga au mai ai le fai. Ale ole ngo foma age wale fali alo ai le fale le lava le si va so ai male fia ai. O soy luma, o soy tu, eu soy luma. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai au tanga lue mai lo utino. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai au tanga lue mai lo utino. Fai au tanga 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 tanga. Fai au tanga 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 tanga. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai au tanga lue mai lo utino. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai au tanga lue mai lo utino. Fai au tanga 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 tanga. Fai au tanga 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 tanga. Aia, ya, seki kako. Ia nga. Kako ni ngoi al me kau.
Ya, tato batua. Kalau fai na tato batua ya vai de la cosa fa ya pa. Tato batua. Danzo sono la usita la gore pense fai fa bene. Cancile o soy luma ai pa colu no ora. Patata mai to mi o fa mo popo mai te la. Se ki mai le ka o pascana. Sama o Fiafia se fa uma mai con me. Usur campo che se i richo con me. Danzo sono la usita la gore pense fai fa bene. Cancile o soy luma ai pa colu no ora. Patata mai to mi fa mo popo mai te la. Se ki mai le ka o pascana me. Sama o Fiafia se fa uma mai con me. Usur campo che se i dream mai fa bene. Malo, ya. Saudara sida, saudara suka kopi sida. Ya, malo lu sak. Iya. Ua tu mai koliata malo si tele. Dua. Halo. Walulu lenu ilona leo. Dua. Ualea iseta si efi atau atu. Dua. Tau. Ai sauta vita malona fatu atua. Oi, de la felicitia. Oi. Olo fai mai lenu malea utaua le atua. Tu mai la ia te au ole ao fau matia. Na ole lima lava mama le sua fao iova. Tau. Al tua fa yo me que
Aia. Ia, vai la manga ia. Ah. Ora vele ba ia fai makoliaka. Ora vele ba ia fai makoliaka. Ia, sebut muni na. Aku pes sebut muni ka. Doi. Doi. Ayoi, ayoi. C'est ma vie, si va mai. C'est ma vie, si va mai. C'est ma vie. Tato atuia satani fa umaita mea totino. Leola vivi imaleta pua ilo aiga wata unisi. Amalo si mai mafia fia mai tato si le fa petai. Yesu le matai. Tato atuia satani fa umaita mea totino. Leola vivi imaleta pua ilo aiga wata unisi. Amalo si mai mafia fia mai tato si le fa petai. Yesu le matai. Perse Fiafia si va ma vivi. Perse Fiafia si va ma vivi. Alleluia. Ma Fiafia. Perse Fiafia si va ma vivi. Perse Fiafia si va ma vivi. Alleluia. Ma Fiafia. Fiafia moini uma olelo tu ai nati nati mai le to anai wa tu ai ona fai Fiafia vi ya maua o to atina fa malo si mai ta to sauni ga o fai o ole ta mai Fiafia vi ya o Fiafia moini uma olelo tu ai nati nati mai le to anai wa tu ai ona fai Fiafia vi Fiafia si va ma vivi, pese Fiafia si va ma vivi. Aia. Alleluia. Ma Fiafia. Pese Fiafia si va ma vivi, pese Fiafia si va ma vivi. Alleluia. Ma Fiafia. Ya lo mangai ya. Iya. Kalau lo tatu jauh. Ya. Aya. Halo. Saloma. Betulo filemu. Aya. Yehova nisi. Betulo umanumalo. Yehova Rafa. Fafetewo malolo. Aya. Yehova Shama. Pangayon Chino. Yehova Saloma, Betulo filemu. Yehova nisi, Betulo manumalo. Yehova Rafa, Fafetewo malolo. Ya. Malo faftai mo tatu watu nulitaya mo tatu fa Palestino. Ya ono tatu proklame ye fo inisi tatu proklame le wa hanga mai. Ya malo faftai tele Samoa le hatu pele. Bole ni taya o fo fa vono ino fo lu taimi te
so tai mai ai ma tātou o runga tātou sumpa nei tai au ina ia moa le whamarstino, mos whamars au whatino mo tātou, whaleanganga foi ina ima whai o na moa si tātou whasiringa malosi. Ia, whamalo atu rawa tātou atunu, whawtei foi le sungan whawhengainga, nei tai au mo tātou whamarstino tau o tere mo tātou. Iyo e te tia, mana ia pesele na whai, awale avea ia kuliata whai ma fili ia te oi. Awale avea foi kuliata le mai e whai ma kuliata ia te oi. Whawhitau li o langa, auni avea kuliata whai ma whawhitau li o lo langa. Whawhitau li le tupu ia kākou. Ai ukale, ka kere mwhai se bea. Ia, ioi. Awale avea kuliata ngai ki kilo aku e pia kere ki. Elise bea o ie. E te mwhai mea umwal whaatasi mea ke riso. Tātou te mwhai so se mea. I le angala lei mai o le atua pe o la Paulo ia Filipi. Tātou te mwhai mea umwa o no ke riso le tātou te au nei ai. I angala lei le tua te tia. O la ngāle o whaamalos tino. O se rui tau fwele mo i tātou. Ia malosi le tino. Malosi le mawhauwhau. Ai siri le nganga e vei mwhamanu i le tua. O le umi o lo soifua. Nā lava i urima. Nei a te oi. O le poto foi malata mai le tua. O le tala lei. Ia o rua tala lei ma mea uma. Mua tala lei piko koe kākou. O tātou lai o e awer tala lei. O winga wha mai matango fia lunga maunga vai o i lātou e mai tala lei. O winga tau malosi o tātou vai. Malosi o tātou tino. Ia siri o tātou nganga e vi imwha manu i le tua i malosi wau mai. Ateti. Pare i tele. Ia. O le tau ana le tātou whamarstino ni tai au, mo le whawhunga ma le tātou atinu, whawhtai lea fu, mo le avano le sunga le whawhengainga, ia o na le pisi fo anu tua ngai tiu te mga luenga, ia au leo mo le avano le tātou whamarstino ni tai au, au ane ngalu le tātou simpore whare whiwhiana nei, i le tātou whare masani i pasta. Io te tia e o le taulonglongo aia mo se mea lei, e le taulonglongo le mea lei. Awa o e fia umilo so e fua, e te le mwhaio na e whaia. Nako. E tangata e fisosoani a oi, au ke wa ai le sao o istangata. E ngaka fisosoani a oi. Ai ratu e te le mwhainga e whaia. Ia ratu le kakalangua o kau fisosoani a oi tau mwhai e ngā whanga yoilo tino. E ia mātou e fisosoani a autou i e mātua, ia mese fo inga o kako kakafoi o le tau mwhainga. Kua malosi mai mai o tino sa po ia i o whanga mai o tino. Ia mwhai whanga koe wha malosi lau tino. Ia alme tau a te tia. O le consiste lo lau savali. Whaise u savali. Na ia mang kaioi muse lo lau fatu o lau tino. Ia e maise. Nanga whamai paulo o tātou tino o le malumalu. O la uale e tala o lo tino o le malumalu e fio i lenga ngā pai o le tua. Nanga winga e kaunga uruka afta inga le malumalu o le tua. Ia iei malwha unga pe awa pe e leanga lei o le tua. Atiti. Mānei, lelei, o le tau longolongo nā tātou pakalame mo le mtanga nei vai aso lo nā songa fua le nei, tātou sumpa e whaile a whewhera nei, le tāu le tūlai ono, le fiafi tātou whali masani nei marukau, whātala, sumai, tala mai au, whali tātou whamarastino, le mo sisi whaasini ngā malusi mo nei vai aso o te polo le maruru, o le maruru e alo rua uma, O wale vavek, le maruru e whaim koriaka ia ki o. Iyo, o wale vele maruru e ki koriaka ringi aso, ai va inga uma e rima e whangari koriaka ringa. Whangari koriaka nga. Whanga koe makausanga ia, wale ropo wheri kula langi loi. Ia kausanga ia, wale lole kula langi o whewhea ia koriaka maloko ia. Ia, e whamalo whawtele o sunga whawhenga mo le tāpo kalama nei jai au. Asfalini. Asfalini tātou lewa, kau maui malpisi o ngā. Ia rau foi mo faku le sunga le lipule. O e lo kukongia ngai ia lo mkafa yo i kaung fai le sofua masfalini. Ia tau longolongo ai le sofua maloloinga. Ia masina fa malo si me le feo nga le tua titi. Malo whawtai le sunga whawhengainga, ia mo ria foi tiu te mga luanga mo le neiva yasu. Ia fa pena foi, kou ka nā nei, ia ma le solulu. Ia mesel boxing las dona i fitu tai. Ia ngā. Mangai, ia ka kofelo i le lofa malanga le tua i le fa unga te tia. A me umbe whai nei aso, ia whai ale mo se vi inga o le tua, anga le mele tua i fufuanga nei aso. So i fua mai manuia. So i foia. Te alofa Samoa, o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pia i le Radio Samoa. Yeeha! Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. In this update, Winston Peters is doubling down on his rejection of the India free trade deal after Narendra Modi's controversial comments on Saturday. In translated comments during his visit, the Indian Prime Minister said New Zealand had made a commitment to invest $20 billion into India over 15 years.
Chris Luxon says it's a commitment to promote investment, and Indian officials say there will be no penalty if the money isn't invested. But New Zealand First Leader Winston Peters says words matter. An arrangement with a growing power in the world in terms of the economy should be far more professionally handled than that. But unfortunately, you've got a whole lot of politicians more concerned about the vote in New Zealand. The acting Prime Minister remains optimistic about peace in the Middle East. The US has just begun a new wave of strikes on Iran, following strikes by both Iran and the US over the weekend. David Seymour says he thinks that peace will prevail. Despite what's happened in the last 48 hours, all the incentives in the Middle East are for peace and to open up the strait. The government's confident the international non-profit behind the failed taxpayer-funded methane sat project was fully honest in its dealings. Almost 30 million taxpayer dollars went towards the satellite, which lost contact with the ground last year. Documents released to Newstalk ZB suggest conflicting information about issues with the mission was provided to the minister and the media. It was a collaboration with the US-based Environmental Defence Fund, which has now ordered a review. Space Agency Deputy Head Andrew Johnson says the fund was the clear public face of the mission. Different people can have different views faced with the same set of facts. Technical judgments are complex things to reach, but we're confident that EDF has always been truthful with us. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu says he's lost a beloved friend after the sudden death of US Senator Lindsey Graham. Netanyahu's told NBC Graham was a friend for many decades who represented traditional values. It's hard to accept the fact that he is no more. I think America has lost a great patriot. Israel has lost one of the great champions of the American-Israeli alliance. That's news. In sport, Alexander Zverev's admitting there's a genuine gap at the top of men's tennis. In his maiden Wimbledon final, the German world number 3 has fallen to defending champion Jannik Sinner in 4 sets. It's Zverev's 9th straight loss to the Italian world number 1, and he says Sinner's clearly the benchmark. I do believe there's only 2, maybe 3 guys, probably 3 guys with Novak. You have to give Novak that who can challenge him, and all of us have to be working for that goal. FIFA is reportedly looking at another expansion of the Men's Football World Cup. The current tournament is the first with an expanded 48 teams growing from 32. President Gianni Infantino has told a Swiss broadcaster growing to 64 nations is something to be explored. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Talofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fi whātau sau telefonifo. O lo maua le iPhone mo le Samsung lata mai. A mata mai le na o le lua 5 tālaid vai aso. Ai ala se tino for lazy boy. I le na o le lua 4 tālaid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua 5 tausanga le tautua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa i le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Beta mai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E ia inga whapito. Mo tupe whamomoni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whaawau pia le tāru whapitoa nao le 5 tāla te tongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamomoni mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tāru direct transfer ti posi mai ai au tupe le tāru account ma whamoni aina fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai inga whapitoa. Mo le tongi no pido le pai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi nino no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhaina whaatino umai le tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le Fiafia, o whaasoporia so se wahenga New Zealand yo tātou la la, o lo awano fo yo tātou ofisa yo tara mamangele, pe whaunga le Pacific Easy mobile app, mo le direct transfer, whaasawa ilu taimi, ai siri ato na whaasawa ina au tupe wa taunga tāle penisini. Mo nisa whamtalanga wala au le telefoni o Valselau, o tasiono ono, po numero masani au kilani o le lua fituono fituiva fitufā, ma le lua fituono fituiva marufā, Pacific Easy o lau pāanga mo tupe wha mo boli Samoa. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz.
Le Shine Dental, susu mai i le latou falefou. O te le ma matangofie, il fai a fole siaki au oloa fa apele ni fa pietasi. Moe wale stella mai o fou mai i le Shine Dental i le na le 5 selau i vaiva tala. Fai a fua quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le fai fua tong fitinga, moe sfun waluto sanga ngai lalo. Le Shine Dental, hafia mai loa i le 575 Great South Road Manukau. Telefoni 252-1155, 252-1155. Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito. Radio Samoa, tasili mai batolu, amo. Radio Samoa. Tasili mai batolu, amo. Straight from long for busy on the rhythm of the politics. Sing for the minute till the sun goes down.
Talofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata i le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung mata mai. A mata mai le na o le lua lima tā laid vai aso. Ai ala se se tino fo lazy boy. I le na o le lua whātā laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa i le o valu selau lua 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 iwa tolu iwa. O valu selau lua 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 iwa tolu iwa. Pe te mai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E iai ai inga whapito. O ti ngānau ni fo. Whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau ni fo i le nao le whase fulu tā la. E whaia foi ni fo auroi whaai ilai lau Smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu whawalu tolu o le tua tusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental. Smile every day. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. O e sauni malanga I Samoa. Maratua lola mana rento solo o maua iso se tua e ngā taavale e talawhea ngai mau mana o ngā. E mawhaiura piki la taavale mai le malaiwa lele whale o lopo o whangalii. Whaapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo I le whalitali malo o loo e whaamautu ai. Ai ngā whaamitoa. O lo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se whaalewelave ai o loo iai le whaamama avenga. Maratua lo iai le tātou account I New Zealand. Pe lafosa o fo I le moana rentals e whaonga I le Pacific Easy. E whaonga I lau credit card e whaatino ai le tongi na o lo sa. Mori se whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau. O tasi ono po onu mera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o I le moana. Pe asi siane I le tātou Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oe. Au e malanga asiasi I Samoa. Noivo tu, amo. Tima ama fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau. Mamua ta milo e buli tau tau. Upe va e tasi ai fa e tole lau lau. Ai que fama kakasi, mai fama kai pe
awe fua tele nau nau. Wa mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Pe ale alofa, pe ale popoi, pe ale kaele, pe ale pepe, pe aga apo, pe aso ai, pe a fai kala, pe a kaula malama. Timu maa maa fai malanga lole, pe asu e sela au e fua tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Timu maa maa fai malanga lole, pe asu e sela au e fua tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Metate musa musa mea taulia ya kotuluma. Fai fo ise swinga ua Samoa la ala a ole fina o masaili tuli tuli ole sini. Fai mapa a moe moe ile ali i. E tele fai ngata tele fo io pua puanga. Ai a etu lava tu uile atu ale anganga. Fina o ya malo awa o seluma na i fai le loto mawalalo mawaleo no sai. Bailo lima, sole sole se sole. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ule ai se koutu kua ua. Vivili luma taua. Bailo lima, sole sole se sole. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ule ai se koutu kua ua. Vivili luma taua. Ese fo i fainga ale au au ale paco. Fai le mue alu iluma e fa ale ango. Pe ole soi fuanga wakako ola ingei. Koutuluma awa o se me alele. Ole olanga, ole soi fuanga. E fai kala foi kangaka. Ole koutuluma, male loko mawalalo. E fa aina i se aso. Hey, hey. Bailo li. Lua sumal minuto tene le tula sumal tasi. Tau tua fau pere veda Samoa sumal iba tula bomal tatu po club Fiafia Mai le tau la sangafua. E amal tatu ngolo solo ngolo le mamanuia fai valo filima le fengai mal tatu wa tino. Malo nga lue malo folo no sai. Fai si malu lu o le tau o lo tatu ia ila mtanga le vaiaso. Ai maloa o le koutuluma tatu le nei vai taimi. Le se fa moe tatu te falangolango e se tatu benefiti ia na tatu ola ia le mo mis fa marianga le ai. Taimi le nei wa koutuluma tatu e tauna usu le tai o le tali tula e lima le taimi te amatai. Ia ma le taimi fo ila le te iloa. O lo mawhai o natu inatu ia oe ia awa ia ngaruenga amata. Lo suma fami ni talo tene ia le tula suma das. A le te manta tu se atula ia le onanga ma tau tatu mapumaya. O fatata nanga pe masani ai tatu ma le taua o le nei onanga ma le tau tua tono lo ainga. E ia la vaenga te tau ona manino lau whaafonga. Le si vaenga taua. O le vane o lau peni malau api. Tusi le iai. Nei wha maumanga fo ie po nei. Ta mai wha mtalanga fo ie le taha ua le wha soa le avatu le tau tua ma le mapumaya.
la ngai te me fa sofia i tatou mama kware fu ngi me fa ye mangai penga e singa kako pinko kako omi ai au singa hausi fo si kako kalkari ai pi ola ngonga fa penga e ngofo fa le silo bakua fe me o kare la ba fu va ya ku de ko i ka fia la ku ye ngale le ka ke omi yo ba i velo de fia vai do ko ma era lu fa alu do sailing ya nga wa ki de ngai de fia vai do ko ru do wa e ngau mai aga sawa wala ise kako petro wala ise kako se la kala wa ngau ya wa ki de ngai de fia vai skamalo ya fia vai wa ngau popular kamalo ngau popular casino e fasanga inu ngon fa alo fa le ba ngale kai para lo me fa alo fa le malu e o le fa ngau ki le fa ko fa ngau ki fien ki fa me ke le fien ki o ko ai mamo ai ba ye kai fa mo ngai kam ka ko le ngau le o au ngale ngau ai wala te popoli o le tau wala na o le momoli atu ia te oi o le fa soa e te tau ai ona e ma fau tonu e ma fau totoa e na ia mo se lu maftanga fifia ile ne yaso ai mai se o aso uma le olang yo e uma le kasingo uma lau hausi uma lau pinko ia ngai ko fo i mare ke fo le fa ko fo fa le nga o ia mai fa sanga puru lo palanke fa ia ku vai mai aku akamai ia ma ko tuluma vai lai upole pesi ko tuluma ia o ia fia ko tu bole ko ise me mo mai ai lo so fitu me to chede tu la so tasi o la nga to tu le na ale mapu mai mo tanto le fatu ya sa va mele si o si pese o le am fa yon tatu no fa soa ile nei tai o fo mo nei tai o matango fi e lunga tatu proclame ia a tau fo ti le te mi tatu no nei tai o ina ia mafai ona mo so ma fa le leiso manatu le leiso la ngona le lei fa tasi mai mar so ani le nganga pa ia le tu lo loto mo fina ngalo ia ona fo la man wi ai lo le nei va yaso o ke longa o lo ma fa me fa le pinko fa ngol va yaso la sko nga ia le fa ko aso nga fua ma fa ma yaso nga fua o ke fa so ko ala ma fo pa de se de ngi faru i au fo ngal sko ma fo ya so fo tatu yai lei o le wa tatu o ma le tai au ngol tatu po kalame fi tatu tu wala dangal ma ale reader Samoa ia fa filo yatu ia ile fi ngol faltua ia sa va o mele si o si pese mo le tatu po kalame le tai au le fo te fa tasi mai mo tatu o le mana ia la le o to so tatu po kalame mai ile tautua le fi ngol ya sa va le lava yaso ya no te mole avo no te fio mai tono tatu asi fa salau tono tatu officer fa so atoi mo tatu ya fa talo fatu balanga fa lo ni ta so va ma lo si fo ma via ma lo fo ile tau pe mai ni ta lu ngata po kala me mal ta fa so e fi so ni mo tatu wa no fa talo fatu balanga fa lo ni ta fo ya fa talo fatu titia ta manwia ia momoli aku whawhitai wa mose ava no tate whatasiri ni taia whawhitai atu le tio Samoa ma le mapumaia. E se le mana ia sau vau fo i lea ua to so o le tapo kalame. O ai e le mawhai la wana tu ua manatu malangono le tatu tangata ma o tatu ma le tatu atunu. Ia o mea fu i e whai mai o relax ai o mea o e si tau mahalolo atu e le piso le vai aso. Ia e mai funga. Ia o ka alunga whai kupe ai mingo yanga iai. Ai wha avtaile atua o lo mo pelu malosi o el faltua e te suma iai. Wha o tatu pokalame. Ia mal tau tua wha map mai pe ona iai le lei. E nei wha fsiri fo ia la mwhentu ina atu lo whionga faltua sa wau. Wha iona wha mamla mati iai mo wha funga tatu atunu. O ia sili ona la matia ia so ne ia afianga leanga o le whai tupe. Ai mai se lawa le ta alonga whai tupe ilonga o penga ta whai langi. Le aton wale wingo ta alonga whai tupe ilunga upenga ta whai langi sa wau wha bulimboli. Ia, whawhetai te tia. Mo le akuru haftai ia o i le DJ and se e whai aktu fo i sautala i le aule nei mai o lau ofitino ma lau sei. Maha i le whasidi fo i tā ua mo nei vai taimi o aso la matauria wo saufa el matua ia wo ono sa fula tau sanga o le casino nga open e tasi iva nga le londa le Fiafia le tato community le tato atunu o se me o e ta fa ma Fiafia ia fa pena fo ia poki venues o Boka Masini ia ye
O le lona se pokamasini mo I kako suburbs. I me se foi Papakura Manurewa, Papatoe mat Otara, South Auckland. However, le wa ye fo I le gambling le wa tupu online. Wa ka papole fo I maka whaikeke fo I a tato whānau a whaapea o nei tamaiti ia ka whaununga o leiwa I lau telefoni, tablets, iPads, computer. Ia aile nata fo I tamaiti au tātou fo I kauana whaitete because o whaasolo atua fo I le mea le tau le online gambling. So o le tina ina se si whaapea oso lanta a vale alu, whaautu ta a vale pensini alu te whao. A wa mawhai a whai mai I le whale lafi mai le pōtu. Pe fo le o pretend lai whai mea onga. So wa kauan kaku whai keke and supervise, make sure I le mea le online gambling are very, very dangerous. It a name. Oh. Mari tiri, whaftai leo ua whaamalama masiva e ngata ua le mori whaafunga mali tātu ua tinu sa wau. Whape whea nei loa a inga mawo fo I lea ua mawhai on iei talonga whai tupe. Po ua amanta on iei o lātu a fianga leanga fo I le tulu whaafunga lea tunu I mei o talonga. O ani whailonga I mawhai on a whasosani e loai. Yeah, titia o the addiction there, the gambling harm o mea o mai fo I, and that's why le wo whainga ringa I le mapu maia. E le se mata upu whainga o whia na tala no ina. Lange le lona le ma siasi, ma le papole whaapea e judge mai nisi, ia le mea na o e fo I. But la e sisi le maria tua, I mese le tatua tunu o tātou sa tunu e ala rofa, ma tatalo le atua, ma wai sasoani. And I feel very lucky nga mawala of sasoani mai I mapu maia. E wala o kakalo le kua sasoani mai I le mea na o ai foi, I le mea o gambling, ai mese ala casino and the poker machines. So, I tatoa inga, e tauana tatoa vavaaima whaalongolongo, e ia signs, e ia mata upu symptoms, e loa e wa iele whaale tonu, e seisi alo tatoa inga po le toorua, po sesi o le whanau, po mātua fo'i. For instance, vai taimi inga o Gambolei, la o whai aku I le matua inga o ke maa ngawanga o laku la I le whale. Ka le ongo o taunu le whale. Whea, a whaapea walu o ke alu masingi, pe ke alu I le pokie venues, pula casino, ai wo te ale ono, te ale fito, te ale valu, o fiura ka mālua vini mai a ka ika ai lewa ngofo makulu ke fongi lunga silent. Ia mea mua ngā na tau atu o whaafia na whea atu e wawe ala tu whale ai le ai. Tāle tasi, tāle lua, tāle tolu tua o mai whale. Ia lona lua o le ka kōngia pēli. So o le mea na ngā kupu fo ia ka ika o ngofo ma o muso e whaamakara whaapele ia wa iei whaale e kongu. Ia ngale kōngia la I o pēli. E mau aku se kusi wala fo aku le pusai meli, fesili mai ka maalua ai pepelo aku le ai o mga kongi a mama. Ia e tele mo signs ma symptoms le ngakar ngā a whaapele wa ka aku e kāle e safuru luang o laku lai e ka oloa I las whaangau, ke er kasi ke er rua o fiu whaakali, o ke reo whai aku la whaapea te tia o mea umai nga whaapea la I lai Campbell kāka. But o lesi mea fo I ka ua ke re very high, a whaapea whaima I ka alafu kāka. A whai lai viri aku kāka ai ka alafu sukupe last week, this week, mre vai a solera sau, what's going on? O lāne mele o kupu o whaapea kāka, lai whainga ringa mele a whaafenga viri mai ai ka alafu kupe. O mea whaapea, I'm not saying to judge people, but these are the signs and the symptoms that something's wrong. The yere me lewa kupu, perhaps lewa gamble kaka will over gamble. Whaafonga le tātu atunu e se le tāu wale vai liu leu a whaaso I lea whionga le whanatu I a sau whao. Momo le a whianga, e whainga ruenga, ai tālafu tupe, e su e tupe. Tātou tilo I la whianga. Mana ia tele le whaasoa le whionga le whanatu mo tātou, whaafonga to I le tātu atunu ina im whaio na maua se whesoa soani mo tātou nei vai taimi. Sa wau, e whapewhea ona tala no atu la nei a inga, ia po uo I se tasi o lo salomia. O lo ta alo I ta alonga whai tupe. Ina ima whai ona whisiri atu ia ima le alofa, whisiri atu ia au noa ma le ita, ia pepelo, pe musu fo ia tala noa. Mai le whisiri, because
A whapea, e o fo ia kākau o ma ringi lau langi e lea sisi perfect. E ia me e whiwhaita whatauri, you know, problems, sorts ngāka, a whapea la o le gambling. Whainga kā kere ia mā ngai gamble, ngā whapea whaasoa aku, pe whaku singa upu whapea, I'm sorry, le wo gamble, because wala longa mā, wala longa whapopole, ma le whewhe, o ke le problems le wakupu, le kuongia pili, o whaima whai ai ka alafu e isi banks, institutions. Yeah. So, o le awala e kama whai e whasoangi mo le kakoanga. If you are suspicious, po ke masa salo, whape yesisi o ngai au kei, po o lau ainga, po o wofoi, ia, kama whai whasiri aku i se awala, fo le not too harsh, aua le songa hika mo le e yeile kako scripture i le Korinito 13 verses 4 to 8. Love is patient, love is kind, love doesn't keep a record of wrongdoing, which is very important i kako community. Kama whai fo lele e talanoa i tata whape, mo le mere o yese me o tupu, and then o whaalonga aku fo lele lai karango mai ka kamare alofa ai kongo ma whainga kangi aku ma whamolmole aku yele mele o tupu whamolmole e so se auala e whasoani mai ai. We just need to be very careful because o mā kaungi gamble, ia o wala longa na mā, you know, e whasiri mai a o vāwe anga o so aku ma le pepelo. A loke a loa fo iri kako aku, ai me se wha ngai o māku o māre rio ngai o māku o ka māmano ki ngā, o ki ngā ka strong and tough. A o whea ko ki ngā vai kai mi mum, I think I have a problem. Wha pē mai se o ki ngā, a wake for me ngā kara whape, yes, no problem. Yes, no problem. Ele ngā kara ai whape valea, ma me whape ngā, and I know my mum loved me. I know she loved me, but ele se for ele sanga o whamakalanga kako māku, ma kako grandparents, but o ngai fo i vai kai mi whamon mole, mga mia safsoangi kako ainga, be ma whainga kakalungo aku, mele, Yese me o kupola me wa ko ai kala fufu lenga ai kala fufu lawa yaso fa mon mole awa ke pole ka mai, and then maybe if I saw aku ya lo kei polo ainga me fa makala le ya kul me le kupu mania wai le ta wala o le awani tu ua le fa soa da ba no ai fa soa ai pe na sa no le finga sa va mo tanto sa va ma le tu al tatu ma maya se me sa unanga e se sel ne me o talonga fa tupe. Pe te tau ea o na auane i eisi tu ai ngata alonga whai tupe. O le ase whina ia pela al kasino o masini whai tupe. Whai ia ta alonga e pe o le loto, o le pinko, o le hausi. Mai si a ta alonga. O le ase whina ngalo lau whionga sa wa e mesi le tau tuala mapamai. Ale ama ka rangoinga, marka whaasoa, marka interview, tia. O aka i lau whamakalanga i ko inga manlomaku o arlomaku e pinko ai saul whare o ngau. E le ai masa pesingisi po sa whea au e sesi e whaapea aku e kako aku ngu po kako community po kako ainga e whaapea whaasari gamble. Pe whaapea aku fo i me kako mea kau kupe e pūle atarata i alang kupe. Ala ngai ia talanoa atu ai, whaamole, e ka kauanga kako whai ke pefo almenga o eilo o langa, e a whai, what a waste of time, mai maura kaimi makupe e alu i le bingo pole casino, pole whaingo loto, aso o mamakaimi uma ai le ka ko ngia pili, le whaatumur pusa ai sama whaatumur ka poki. So, o le tali la fasili le tia le ai a fia gamble ka fia alu ka whao. It's a form of entertainment. Bei fo e ala kala ngai roma kumako e inga fia o le bingo ka whao ai. Bei fo i te lako ka whao ngai o le ngā fiafi, whaakaisi ma ngai wō, ngai ki ngā o lako community po lako auluku. That's all right. There's nothing wrong with that. E o ka whawhao ma fia. But e ka kauang kako whaikeke po ka kongi mō pili. Po ku eser kupe whai mea o ngā ngai ka maiki o fuaonga ma se e vai. O tumuru pusa eisa. O tumuru pantry. O yei mea ai mo kai au mo le weekend. O me whapenga. O me luk tala no atu. O me ngā wo o eifo.
e hafo e mua ka kongi ka ko piri ma whai uma mea kaunga whai ngola ia ka whawhau mana o 5 kāra. Ma ke o ma se uso i mei o pinko po le housing ma ke ka whawhau ai langa e capped, it's limited. E ngā ka po le whaasfuru mo le lua la kāra po le 5 a whaape wa moe singa mālo, that's nice. Le ai ia paulava. But a whaape ngai ke alu casino po masingi poka, makaulia ele ngaka se 5 po sa salau kāla, e o ai, e come sometimes it's so dangerous, e o le afe mong kupu, luo afe, o omang wha ngā kupe ro kakongi, wha ngā kupe sa keu, ai koe ai kārafu kupe, and then e mawhaifo ngā o sukuranga whaape wa ngofo mangoing kupe le kakaunga lokea, mea ngai kaunga kakuwhai keke ai. So nothing wrong with gambling if you know how to limit it. So no, e reo whaape aku sisi a o kaue yeile mako whongo ngā whai i le Citizens Advice Bureau maangele. O mara whongo ai karango mai loma kua ia o le fiafia. Kūrunga si loma kua Samoa ma wha mai mere. O le mea, o whai mai o sanga walu le pinko, e pure mai lau kupe e whakusi ki ngā le ai. No, e kere whaape aku whapea ngā, no, whai keke, o whai keke mo ngai ka aka ia over gamble. Alu o mara seelengi. And also, ele ngako seelengi, al kako kaimi mafuka i makako ainga, kaimi mafuka makako kai ko olua, kaimi e ka whawhau mai i whāngau. Alu casino po le poker machines, kasi lua koru wha, 5 fiku iku la, mai mauro ngā kaimi ngā iei o. A whaape fo ke alu le poker ai ke lua fuafua, o alu sau lua sfuru maa lua salau ka la sau whale. That's a big difference. Big difference mas ngāka yeila gambling addiction e yeila menga o oi foi. So, o sa whamakalanga kur ngā tia no, e o wha sāri gamble. It's a form of entertainment o ka whawhau, but just for take it easy. For lele, awale ying whale tonu tatu se lingi makako piri, mi kupe manga mea mo kako mea kausami. Manea, Paftai o le tāua i o vaenga o le uo o i le saunanga sau vau, ma le tautula mapu mai, awela wha mua i me tonu o lo ainga pe o pili tongi o va ai ia le ia me ai le whanau wha mua me tonu wha mua leu sau no sau vau o le mea nari me whitaria oe pule hao e peke pinko pele ai a ia a vela wha mua le me tau ona whai a halu ese lo la pili mau la fonga ma me te luona awe ia ngā runa ki la le pinko a ese le vai ese le tau o le wha asua le ua mai mo tanto lono inga ia tau la i lau tilo i tu tono lo loto i whale le si vai ngata ua le saunuanga sau vau mo tātou o le ia lava se taimi te mafuta i lau whanau mo luto o lua au whalongolonga tu saunuanga sau vau ni tai o a whapea tate fia ala le kamalea e wiki engi a koa alu aku longa winga kwa le whiro ia ka i kamala ka whangau alua mai a ka mai ki tua mai le haonga mai ka whawhau o mai ta mai ti sa whainga ruenga o mai wawai po whilti nā o whilti ma watu e foi ale maana i o taha ua le whaasoal ni tai o mō tātou tu e tilo i tātou mātua i tono loto i whale langa o tātou e te tau ona tātou whaamaupopoina tātou ainga mo tātou whanau whaftai sau vau whaftai tele lava le tātou pokalame ni tai o a whaila o lo mana mia sau vau e se tasi po se ainga se whasoa soani e ala i whaafi tāuli i tālonga whai tupela o ai e mawhai ona latu e whasoa tai ai o ai mwhai talano ia e whabea foi ona tatalo no atu tatu mapu mai whawhena whasoa tai atu tatu atu no u sau wau whamorimori o aso ia ngā o campo o lolonga o ke leel whale tonu ia ngā o kapa i le PGF ka o le Problem Gambling Foundation in ngā kausanga wa facing a rewa in 2010 duafe mara sifulu ngā walu mga Amir Counselling o i ngā konguang ka awhi lola o koe alu casino e mawhainga saingi le pepa mawhainga saingi le self-exclusion membership form e kre koe alu casino mo lo kausanga but o me maa ngai ama o ka whawhekai lea kua ngā umare ngā saingi ngō ngā pepa o le koe alu i le casino le wo le luafe luongo le ai langa fo ngā walu le PGF pe ke le longa no ma o ke alu se organisation Samoa ke le manga o e lo ngisi i le mea kupu i aka ika ai me sera kako a kungu but what happened was i le luafe lua ngā koe le longa o yeri whaale kongu a o i mei o poker machines i kongu i South Auckland o kele le poker machine ngā le lakua i le maua le poker venue
And so, o i ngā ngā koe vire rungu mela, ai ku mai lore awango o ke sau i le mapu maia e mo le whasosoangi. Ia, o leila mapu maia, o le maanga ia o le kenge ngā makarangoa, o le kenge konga, ia makauria o le Samoa. Ngā karangoa kua skenge ngā councillor, ai kia o whaanunga o aka i langa whamakalanga, pe o whaanunga ku o relax, ma mawhainga o karangoa ku skenge, e whaelele, leise judgment, leise shame, ngana longa lai, karangoa ma Fiafia ma whamaya mele, o ke popore o mea ngā o ai fo, whapea, wow, I thought I was alone. Whapea ngā o ale, excuse, lau kale whai aku titi, whapea ngā o ale vale le whapea lo o langa, whaale kongu, ngā mai ngai mākua mai Samoa, sa ili soruma ngai, mo mākou ngai le whāngau, ai, o kare whavalea lo o mawhau, but ke awa karango mai skenga whapea ngā, ma whasosoangi mai ngā mo ai lo whasosoangi ngā vai kaimi, lua whe lua. Yeah. So, with Mapu Maia, lucky la Mapu Maia e ere whasosoangi I Wellingkonge, Christchurch, Hawke's Bay, me ngei au kilangi e whasosoangi mō seisi a mga o mias whasosoangi mea le gambling addiction. So, if you need help, o ke papole, vere mai le Mapu Maia e le o walu salau lua tasi lua, o walu salau lua tasi lua, oa ke alulunga le website on the internet, I le website a Mapu Maia, and there's a area there, mawhainga senlo email I le help desk, and yung vidi ako loa sisi o mātou if sasoani atu mo o tau malo ainga. So we're here to help. Alo whaftai, over se lau, lua tasi lua. Yeah. Tātu telefoni na, over se lau, lua tasi lua, e mawhai ona e wala au iai whaasoa iai, o le tā ua. Wai momole au mai e le tua le tangata, e tala noa ma whaasoa. Ia e mawhaina whasosani tele mo tātou. Amtanga le vai aso, toi tilo, toi wawaiane, toi sila to i tono lo i whale. Le ua mai le mo le mauola mo tātou, pena whaasoa le whionga le whantua i asau vau, mo le lau tele mo tātou. O le whaasoa alofa I le tua oi pea I malanga. O puna le tuspa ia a whapea, e te alofa o ia toi, whaasoa leo le alofa lea, a le ua e sa e whaafonga I Samoa. Le ua anga I mai le whalitua I asau vau e whaasoa le alofa, watu ina le atu e atia. Le ua tala atu, ina ia mawhai o na tātou tilo le manuia o tātou ainga, tātou wawai le manuia o le whanau, mō le anga I luma. Whaafteitele sau vau, whaafteitele lava mo le tāpo kalame whaasoa ni tai au, whaamalo whaaftei fo I o leo, mwhai o na whaasoa ia le tāua le tautua le Mapu Maia. Ia e mese fwoi lau whionga le whalitua, mō le manuia o tātou tangata ina I mawhai o na mawose ainga manuia, se ainga whealo whani to tono o ainga teitasi. Ia o te ilo telo la tuolo mafuta mai tawhai whia lau lang. Lau whaatasi mei al talo tāpo kalame, talo se ilo lofa le li, to e mo sisi whapoponga tātou tua. E mo whai whalau tele pēle nei whale ie. E whisoa swane e mona ia tātou tangata, ia mo whole malosi, mai le li. Ia me se tō whapa ia mai le tua, te tautua ina li tātou atunu e ala le pokalame le Mapu Maia. Ia, sau nei po sisi vaenga, sau wafa mo mori. Ia, whawhitai tia, whawhitai mo le awanoa, ai mamoli aku whawhitai tele e tatu community, ese la o Fiafia po te mita fo I whapea o Samoa. Ia, even though mea ngā wo in mera gambling, whaama ngaloa uia, because sometimes ngana longa lo le Fiafia ia ka ika whapea, pala me whapea ai, but God is good. Yeah. Our God is so good, carried me through my burdens. So a whapea ngai ke whaalongo whapea wai o in kūlanga whapea o ke papole. Aua ke whapea ngā oe ale kupa ngai whaalevelave no. You know, there's lots of us like you and we're here to help. E mō whasoangi. So whawhitai tia wa mō se tā taimina nei tai au. Ia manuia le aso, manuia whalewai aso. Alo whawhitai. Ia, manuia whalewai aso la whianga sa wā manuia whalewai tai au se whamai manuia. Lei, o le unanga matautua le whionga i ansau vau, mele si o si pese pe le whaafonga i ai le tau tino ngaola e mai se o le wapa i alofa mo le manuia o tātou ainga. Mo le whaasoa le alofa pe le whaafonga i le nei tai au lunga le tātou pokalame, ia i le tautua le Mapu Maia. Ia e ono sa ila ia o lo fia ta alu i talonga whaitupe. Le ua matua mana i le whaasoa mai le whionga sau vau mo tātou. Totongi mo mua au pili. Totongi mo mua au pili. Pili o le paipa, pili o le mōli, pili o le telefoni, pili o le whare mai. Whaakumu mar kāpoki ngai ai, pe fia kāpoki, pe eima kāpoki o ipu, whaatumu.
Makwala umai, le vai di pusaisa. Ai se whakaya wangor wheko a whakumu. Makwa whakukumu uma. Yo, a kumukumu aloa kapoki. Ia ngai mawhau role peke haru ke pinko. Ane maa ngai ia whaasua. Maa ngai ia whaasua mo tātou. La ngai iris tangata mawhau e whape i asfarilifo. E do mawhau i asfarilifo. Karke haru kake omi. Ala le se me eri kapoki longa winga. E pauri mela i mawhau. Nā le mawhau pinko. Mawhau le hausi. Mawhau le telo mea vengari haru ka alo. Ia au mana ia te leita au. Mana ia tele whaftek tele le tau tua mala unanga le mapu maia. Ia mo le finga le whatua sau wau mili si osi pese mo tātu po kalami whaso leita au. Ina o tas 40 minuta tale o leitu la sumaltasi nunga le tau tua le vede sa mo tau la sanga fua tātu se mai tātu musika lea. Hani foi mai. Ia saurua hani. Hani saurua. Hani. Saurua hani. Wala bare ngaha. Ia vai ngā e lua les whali li la sumalolo. Ia le waso ngafua. Pai de whainga rueng. Saurua. Kere ai ngafi, kere loko fu ngafi lo fia vai ya oi. Lo fia mafuka ya oi la waitu mala kaukong. Taule mafaino uai. Ia le ngā. Le mafaina moe. Fia vai ia te oi. O te nofo. Fiana i loa Loa lofa mo oe Foi mai honey Fia vaa Ia te o Honey foi mai Taule ma whaino uai Le ma whaina moi Fia vaa ia te oe Hani fo i mai fia vai anjoy.
Long weekend o mo to tasi. O via va ya o hani. Se e ngau foi e sau de fale. Aulo ngau de e alu e moi lo uso. Ai moi ko kase kai kale malu lo hani. Este de dia ngi me o le ngau. Ele mo le ngau mo talo nga fai tupe. O le to fia va ai se to lua ma se fa nau. Honey, come back. How fia va ai ke oi honey. Ino tadi minuta challenge tula se fun malelua. Afa pia yo mo le taimi nei ele fo i mai lau honey on sai. Afa pia na alwai omi le fa ingole vai aso le fo i mai on sai. E fui se mela fere ai lo ma fo to eso si honey. O le me ia sala mo lau honey ngai ya. Lo ufia vai ya te hone mai mau e ole tau tau lau nanga si fongal radio Samoa ta sini mo tolo amo fa pe finga ke vala uhani fa fa pe finga ke vala uhani fa ngor vai aso re yo mai aua ke popole Awa le mea koe whase whaakau ai alu mamori e ole ai ngolo lako ki ngā la iai. La ingo kamai, ola ingo lako ki ngā, ai o. La ingo whi ola ingo lako ki ngā. Alu wha ingo la vai aso. Ma ke wa fo. Se mai nisi leo tātou whaaringa tui nā tū leo tātou telefou mai sa moi lona toi whaasalawina le nei auli. Ua mawhai o na awira tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua no lua toru fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. O mo mia ni ngaluenga fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilu wha le leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be wha faulau heat pump, faisau dick, wha ka peta lau fale. Fab so ta imai i le living space. Via 4 quotes, mau le so soani ilu finance e le ai se deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha, o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta i vaiaso, lua vaiaso, pe ta i masina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainganuenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi wha, fitu lua selau. Po le o lua o, fa 5 tasi 5 tasi. Le Shine Dental, susu mai i le latou falefou. Wa te le ma matango fie, il faya fole siaki au oloa fa apele ni fa pie tasi. Moe wale stella mai o fou mai i le Shine Dental i le na le 5 selau i vaiva tala. Faya 4 quotes mo le wins ma le ACC, pa tasi ai ma le fai fua tong fitinga, moe sful waluto sanga ngai lalo. Le Shine Dental, hafia mai loa i le 575 Great South Road Manukau. Telefoni 252 252 Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito. O e sauni malanga i Samoa. Maratua lolo mana rental solo o maua ai so se tu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiura piki la taavale mai le malaiwa le whale o lopo o whangalii. Whapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo i le whalitali malo o loo e wha mautu ai. Ai ngā whaabitoa. O lo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se whaalawelawe ai o loo iai le whaamama avenga. Maratua lo iai le tātou account i New Zealand. Pe lafo sa fo i le moana rentals e whaonga ai le Pacific Easy e
e whaonga i lau credit card e whaatino ai le tongi ina o lo sa. Mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau o tasi ono po onu mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o i le moana pea si siane i le tanto Facebook o le Moana Rentals po le upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oi au e malanga siasi i Samoa. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasi lima I watolu amo. E whaatalo whaero tātou utinu I le amatanga o le nei vai o sa fou. Tātou whaero ai fo I wāle ngā ruenga masani. Tala tau longolongo I ausi mai alau whaafonga. O le asonga fua le nei vai o sa fou wa amatai o le tango fia I su e su e ngā whaamasinonga maua lunga I bulinu. Le lui ele vai nga wha upufai e pui pui ai a te tau o tangata. O se lui wha le tū la fono o lo ofesiringi ai le ami o tonu o le wha ai unga le malo. I le filifilia leo te fono o komitia fono wha vai. Leo o filifili ai whai pule le tū wha upufai le malo. Masui na tau wā mō le wha tua I le atua sa mō o tasi le palo te tele. La tau te tau ave to finga te fono. O komitia fono wha vai o lo vai le wha ngai o ia. O le atina e o le manuia I tū malo po o le polo keti miliona. Ai sui te fono ai whai pule o le tua ngai. Wha pēr whai pule tūto tasi. O mai ona wha tū langa le wha amsinonga le wha sinoala e wha foi ai. Lana su e suenga. E pe ona vea le tū wha upufai e pui pui ai a te tau o tangata mai tū tālo sanga. O le sui whai pule o lo tu whanga sa ave ma pāle mia. Le fionga fia me na mi mata awha. O tu ina atula na wha mtalanga tau tō e langolango ai I le tālo sanga. O le vaenga wha upufai o le wha atua I le atua sa mo o tasi, ua avea mai tū e mate tuina tau o lumanga o sue suenga, I le pui pui e leo ni mana onga e wha asino tonu li pāti wha upufai, po o se intervina. Ai o le lo ia siria le malo, o le awhina wina le tua le malo o lo molia, po o le tū leo lo wha sanga iai le tālo sanga. E lua I le tolu aso le atu ina atu ai fo sanga mawhina unga wha le tū la fono lo ia. O I tū a wai o le neimata uputu wha msinonga lo tua iai. Le wha I tū au o le wha I unga I le whiriwhiria o te fono o komiti o fono wha vai. Wa amata whanga solo le konferenisi tele. Ale kale sia meto tisi au au I Samoa mātu nu e mamau. Ina ua mai ai le konferenisi e whare tua matinao le kale sia. Le auso whaalo whani. Wha pēr ma le wha au unga le kolisi wha whaiwhe au I piula. Le ana wha tau nuu I le asato na ina te nei. Se tasi leo sauninga tā ua I le masina le nei o iulai. E tau wau fi ai le konferenisi tele wha le tau sanga. Ale e kale sia metotisi. E tala noa ina ai le ati ina o le kale sia au au. Ma wha ata oto ai ana fuafuanga ma por kalame. Mo le isi tau sanga wha le kale sia. E tos fultasi au au o mai ale wha tau sanga o au onga. I to tonu o piula le kolisi wha whaiwhi au le kale sia metotisi. Le ana maua o lātou wha I longa tipiloma le mata upu sirisili. O maua I foi tu spasio le mata upu sirisili. Mo li ia o ao o le vasenga wha vae po le tausanga mua mua. Wha pia foi wha I longa tipiloma. Mo a o le tausanga lua ma le tausanga tonu. O le lipoti le kolisi wha whaiwhi au na wha ilo ai. E le whaiwhi au pule le sunga polofesa mo se mailo. O le vasenga wha vae fou. Leo le a e le mai o le konferenisi tele. Ua mai a lātou tau tinonga, ma ua talia uma le toa se furu ma le lima na au le suenga urufale. E toa tasi se awa o na whaasala ua toa talia ai, e urufale mo le whaaua wina o le tau mawhai I tu tonu o piula. O le whaunga foi le sato na ina tau awai whaailonga, mo whaafenga inga I toa lua ua maua whaailonga le Bachelor of Divinity, toa lua whaafenga inga ua whaamanuia ina, le tau mawhai whaailonga le Bachelor of Divinity with Honours, Malaysia to lua o whaafenga inga, ua maua le whailonga tau aloa, I suenga le mata upu sirisili po le Master of Theology. O le kapiteni po le sidi au le Ducks, o le vasenga whaau o le tausanga lua o lua lima le lua o lua ono, o le sunga I le au I anu sa Joseph Nusa,
mai le matanga luenga o Salt Lake I Hawaii. O le aso le nei. O le aso na whaia e o tātou te oli ma Fiafia i nei. O le aso foi le nei e mana tuaina o fionga le presidente. Whapea le ka le sia o au. Whaftai alofa whaftai le anga lei. E ulai wa ula. Pa le o palu. Ona o la o tau tapo inga malu. Ana le se no le mana o au tau sang. E le tau I manu le wha moe sa tau wasa mai ai le wha tau sang. E le ngata I lea. Whaftai lo o tau au maa fola o fia ngai maa tau. Mal tau mwhai. So mea lava maa tau te maalo I ai. E wha maa fola o tau au mui maa tau. Whaftai le ka le sia le anga le. O le aso fo I le nei. E le wha ngalo ina ai I le lotu. Le soi fua sa saa o lau sunga le li pule. Reverend Professor Mosese Mailo. Mas fultina kolis. Ai al pa ia le ainga fai fiau fai ia onga mau tau faltua. O malia le papa I ngala. O malia foi le papa o le wha tolo ngā tamu. A wā o tō tele o tō whaiva saa. Mo le mātou wola I le tinu. Le mā fau. Ai mai se le anga. Mātou te wha mawalalo atu foi. Yo mātou sema o mātou leanga e mise. Mātou te matua tuina. Wha ngalo mai mātou whana. O le asa whaile nei. E le ngalo ai o mātou mātua. Ma o mātou a inga. Whaingo fie e whainga tā. Tau te tū ai runga. Matali o mātou mana onga. Mo tō sua le au lapa uta ma le au lapa tai. Ma lo tō wha moe ia I ulo mātou tō mwhai. A le o tali le atua I le aso le ni. E le ngalo o tō I o mātou lotu. Uso ata mwhai. O mātou ofu I ofu uli le nei aso. Tō telefoi o le awha malo mai I mātou le nei aso. E ta I o le isi vaenga lo mātou ofu I ofu uli le nei aso. Ona o la o tau lango I mātou. Whaftai lava mo meu. Se vaenga o le saunanga whaftai mai le kapiteni o le sidi au fo I lea, o le vasenga whaau o le kolisi whaafwhai au I piula, le sunga ia Nusa Joseph Nusa, mai le matanga aluenga o Salt Lake I Hawaii, Amerika. A o tari aile a matanga o le nei vai aso le whaailoa o le whaamauninga, a le fionga I le ao le malo le whaai unga o le whainga whiliwhilinga sa whatalua. E ala ila na palo tala I titi na whaatino o le vai aso umawai. O le mai o le whaitaunga aloa I ele stona I na tenei, na whaailoa I le whaai unga mai le ofisio o komisio whainga palota. Le mau peo o le whinangalo langolango o le itu malo. I le fionga I atu ia pua fuatongi le toa. Na te tau ave pea le tofi whaipule o le itu malo palota. I le paia inga sa furuvalu o le palemene. I le langolango le I le vaenga wha upufai o le wha tua I le atua Samoa o tasi. E valu se lau iwa sutasi palota, wa malu malo ai tu ia I le toe whai ai o le whiriwhiri ngā lea I tu malo palota. O le sui ne tau vātu to tasi, le sunga ia le leua sua tanga aso, 5 se lau ono sulfitu palota na ia maua. Malaysia sui tau vātu to tasi, le wharetua ia to le afoa lo salia sanga lala ni umata, na ia maua palota I se lau mariva. E tasi le afe 5 se lau fitu sfutasi tangata na palota, I le whainga whiriwhiri ngā le tu malo. Pei tai ua whaai loa le komisina o whainga palota I le whaasilisilanga, o le whaai unga aloa ia, e wha palota e le I whao ngā ina, a e afe 5 se lau ono sfurufitu palota ua whao ngā, o na sa le lei o na whaatino. O le taunu unga o le palota le titi ua manino mai ai, o na foa e lua o sa whatatasi ma sa whatalua, ua vea nei masui lango, o le vaenga wha upufai o le whaatuatua I le atua Samoa ua tasi. E le aise sui na tau wā, mo le vaenga wha upufai e pui ai a te tau tangata, I le whainga whiriwhiri ngā sa whatalua ua maea. O lo totoe nei palota la iti e tu malo palota o vai maunga tolu, ma whale alili tasi,
lea e le i whaamautuina se aso ma se masina e whai ai. O le asonga fua nei vai aso e taualunga ai por kalame, o le whaamna tuina o le se lautau sanga o pūlenga New Zealand, i le atunu utua oi o toke lau, o se paanga tō tino ma se uo ma mai le malo Samoa. O lo malanga ai e tali le vala au wha alo alo, mai tai o le malo o toke lau le fionga i le pāne mia malo na wharetua, wha pēla na au malanga, e au fia i le minsta o ta longa ma le ola fia o tangata, wha pēla minsta o le mtanga aluenga o tina mta mai tai. O lo malanga i fo i ma minsta lango lango e to lua, ma nisi o le uwhi ngā aluenga i le ofisa so upu, ma le nusi pe pāle malo. O le astona i na te nei na malanga i le pāle mia, le sunga la auri le mani e toa le ua tea pola te ma fosi mala na au malanga i toke lau, i le vaa leo leo o le nā whanua. O leo butoi sinsila whaia onga ma le pūlenga o le tātou manu Samoa, i vaenga na wha le tonu waila na tā longa i le sosa ma Georgia, ma sauni uni ai e whailoa i ma le aua Romania, i le wha unga o le nei vā yaso. O le taunu unga o le tā longa ma Georgia, sifuru ma le lua le manu Samoa, i ai e tolu sifuru tolu na malo ai i a Georgia. Wa whailo ai e le te malanga i se whatalanoanga o lumana i le tā longa ua mai atu nei, o le tā ua o tā longa o le tā minusanga o le Nations Cup o lo tausini o ai le teime nei, o le tapena ai o le tātou manu Samoa i le tā minusanga tēlo le ipo le rangi e whaia i le tausanga fau. Tala amatai o le nei vā yaso, saifu. Pui pui lo ainga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai wono li mau tausanga pe o vātu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po a maua foiso o alo i singa se tau mānawa. E ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu. Tanga iane i le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave tui whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le poipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Le auga oi ele ai se oi a so sing now vai la vai ai ma o e pea e masani ai ele ai o se pepe e ga oi so se mea ile o fa mea malato vai le se lea ele foi le pepelo e mawana mea ia wala fa alusifelo e pepelo le ata mata emo tautala mai ayo o peo se paelo o pepelo laiti le anga sala vineale aya fai somo aloi le anga sala motukale
moemo Tau tala mai ayo o peu se paelo O pepelo laiti le anga sala vine ale Aya fai somo loi le anga sala mo tutale Aya fai somo loi le anga sala mo tutale Sulu 5 minuto leo tene ia le tula se football lua na fa fonga tatu wa tino ile to fa sala wino tatu tala ia ile ne ia o uli ile to chupa ranga le fionga ngan mana chipi au tanga vai pe nei tatu tala mai Samoa tala tula fitu le fa fina nei la mfa mo le atu mo to mo lo to lo fa finga wenga le toi au ina mai o tatu tala i melo tupu tono le tatu wa tino ia na toi mo le si fa poponga le so tau tali tula va runga le tatu le poklame ale sunga le ia tawai meni male tatu le radio Samoa ia mana to da wanga ia tu tatu i malolonga tamo tanga vai ainga le nei fo ia songa fua fa malo atu ia te to o fa malo e se le saore ka malu ru bo ye tatu e mata utia le tau malu ia o lai au kuso wa mata fon fa fo atu le malu ru la to le atu ia au fa malo ia te to ia mata to uma ke fa malo o ia oi ale ia si fa malo atu kanga o e fa malo ia wa e fa malo o ia oi ia fa malo lo tele la tatu po kala nei tai au mo nei yo fa malo atu lo tatu atu no fa malo atu tapo inga ne tatu tama matina matu mota malawa fa malo atu tapo inga la finga wenga le tua I tono to vines ese fa malo atu ia o na usu le tai au ile tali tu lai tasi ile tali tu lai lua le tolu le fa o ila tu la fo na usu atu nei le iva ia fa malo na fa malo atu fo I fa malo atu fo tatu po kala me ina ia tatu matu ino no fo fale e vai nei tamaiti o malo lo a onga yo fa malo tatu po kala me ia fa malo atu lo nei fa na wa onga talo fai e anga avenga kamiki fa ka for nga va yaso anga avenga kamiki ia o te luana ma fai tere si piso tatu matu nei vai temi ia ma o le fetau fo ma tau fai si malulu fai si malulu o le tau ai va aia tatu matua va aia po le atonu le metona fai ina ia mo se avano avena te mite fata fa am ia tatu te mai nei vai temi o tatu mai nei na tu o le onga mai TV ngai ka mai fi wa fi so swangir ko inga malu matua ia so swangir vekki mo le fale ia ka mai o sia ka mai e fi wa fa ya ko la ko la o fi fa ya ko sko mo sino makua o ia le ka kai mi ngoi ngadi ngofo ia fa malo tu ile ya tu matu I on sai fo ai ese le fa malo tu nei tamiti ya onga la tu la onga so san ta mamal ti nai le fale e ta pena le fale furu le hipu fa ripu ti el ta mamal ti na ese ko le vai a fa pe na e wa tu la al fa ripu ti el te ina malum tua al fa ripu ti el ta mamal ti na lu ta mamal ti na ia ma ia e ka ko mai fo ngi o le siala mai ar kivi ai me siala ko nga skonti au skonti dai ki fu ile le fato ate fitu tau sanga ka yo ka usanga o ka ngi ka mai ko fa lon ka ia ai o asola ne unga tupulanga le ia te lo fa ima unga tupulanga tato matu ia ele ngi me fa pe le ngi me fa pe ia ka ko kilo la ia tatu tilo ia e tu uale a onga kusanga ku uale a onga popolo uale a onga la ule mai kangu o ka fali e tu uale a onga ia wa sasale vau e ku uale a onga manga vele le manga wa vai me ku ia onga ka mai kia sola e ku uale a le sale popo e ku uale a le kaure koko e ku uale a le vele le pu kalo mal pu kamu mal pu fai e ku uale a le la mai ia e la umare ma fu ile ka hu ka fale e ku o le sasale va ole ase singa ai me sela me yo ase singa ai nu fu I oka ya wa ngar ku ma ia ku le nga se fa nga me le vai o mai o la mai de so ma ala ri o le ari mo e kan e o la so le ase singa vai me ku ya nga ka mai ya o vai hasu le ku nga me de se fa nga o sali mari popo ma e wa kele me fai ai o me yo e fa puku le popo ia ai ngamu la long yuma kai de popo la ko ia ngale ko ia le onga ia ngungu le ia ma se seringi mo le popo ale sawa ia man ko la ma ko la mai sava e la o mai la ma ko popo isa lo longa oka ta ke o sa ko le pasi ma ko mangu popo uma
Ai kau le ofila ia me o so I pasese. Ma mankualo kumu kokong. E kumu lo kuar keni ia van. Ia la u kokong. Ia e o mai fa kasi ale pasese makanga popo kong ale pas. Ai o langa ngola. Mu yo ko ale mai ia abenga kama ki fa kafa. Ma ko di si o lang kafa. Wa nupi ama si o lang kafa. Ngar kafa o fa kong ale popo. Ia fa ngalu wenga. O mukuka feula le afu o langa tautua o langa tautua sai ia fa malo atu ni vai taimi atu to matua ia aso foi la alo lua fe me kala lo makua e ke ngofale o nga so kiru mo luka mai e kope ia le lo popo ma I ma fa mo ia sola o me o maluka mai o kope ia fe ngole popo le e so swang ia nga ngofale kalu so swang lo kamai e fe ngole popo Aringi vai kaimi wa una ia tamaitiri a onga. Wa tu le ia kamaikiri a onga ia le leia wa onga. A waso la o ide ai. Ngari fia onga ma. Ia le fia onga saura aru kala manga. Ia ngofo ila lo kamu, ngofo ila le esi, ai le popo. Ia ngari umae a, ia sau le fale. Kaimingi sore. Pare koi lo ai kakua maiki. Ia onga sa ia wa sui fo le live la koua. Ese angi vai kaimi. Lua sultasi minuto tele tula siman lua. Se manisio tatu Fiafia Mai. Mole o langa tautua. O langa mu matale afi. Mole o langa ile fai ngofi. Ai nganga ile alwa le onga wa fai boy do fa kaulele afu il ko ngua le alwa onga. Kusai umba aku le Fiafia ya kaulele al ngu le fa kaulele mai ia. Wa ka funga mai alu kali mai ko kolisi. Pa vai mo lunga kolisi ko ngu. Nganga ile onga e ko fu fa kaulele. Nganga ide a onga e ko fura waluma. Kolisi ma walunga nga. E a o ai lau tau tala. E a o ai au me fai. Ia ma e la langa fala la langa ni. Ma e alu e mua makama ale sasa le mangal fai wa ngalu nga ka le e fai. Mo le ba ole a onga. Le olanga tau tua. Patala watu seu siati beseve. Oh, ya. Alo baki asan ngale do pofi o kai. Fiafia ni nganga leanga
o pau ma ngeo le papua anga. Ngasir ko bangay papo. Ala emer ko bangay mo po. Oy. Ele o mai ko banga. Oy. Le ai ala fianga ko banga na sio ko la emer no mai. Ele o lo mo ko ala ngai sai. Ala ma no banga. magulava amamulu kofa wesela oh elava gafi male moiko akasi waleva yale aila ua omusu kofa foi mama
Whafatone le tula se fulma le lua pele whafoka mai ai tatu Fiafia musika se fifilo le uli. Walu watu sela masau tau maftanga le uli. Ava peria la tula tautonga ya sela masema tau maftanga uke poli. Sela kiri kaunga koe ngafi. Tele tatu mea aiana nafi or kamakonga ngai koe popoi le uli le asongafua. Talonga whaingola vaia se matau tia. Te ilo le talonga na u mata toto a yel talonga le tatu man Samoa Georgia. Talonga le nana u mata le tatifia ilo fo ile. Ai o le vaenga no u whalongolongo ia nei tatu talafo ina wa au mai. O le ato o le talonga le ato e whaare leia. Le a whaare leia ni men whaare tonu. La whaare leia ni men whaare tonu tatu talonga le ma Georgia. So le matau tia. O makamaka te alonga whaingola vea, sorry. O makamaka o tilo mo wawa aile aungia e aunei. Aunei le ise tatu mawhau yasola. Ioi, moni. Ele i ise tatu mawhau a mea e tatu te whaia inai, o ruputu saona, tatu te whaia inai. Ale mero ye, piwa tau wha atu fu ilea e. Pe ata uroa au ye, piwa wa whawhainga taa. O pio le tilo tatu manu Samoa au te tele ia o le peleki o se talia o a felika inge langi. O la tilo le tatu manu Samoa wa pe ua whainga tafu ili hati la tuna ta alo mauia. Wa tatu wawa aile le ta alonga le nefa nafi. Oka le alu au ni a fa penila tatu ta alo ma Spain. Ile whaingo fia Spain le teimi nei. Whaalongolongo le whamei o le ta'alonga le la tui tilo la tui wawai tui whaale le ieni whaale tonu. Alfisiri. O hani ta penanga o ieli tatu manu Samoa pe aho le timi o ta'alonga. O le si mea, sorry. O le maana ia e alu alu au mange. A kere loa e le pila la ta tilo ma la tatu malata wawai ta i au le pe Australia o pe leki ma au ia le ta'aluni. O le maanga ia i o le latu. Ta alo le lefa ngai no le mafofo tamata alo le lefe so ta inga o me fai ala uwa va il tatu man Samoa so kwale aio io i paspasinga ya ruwa le lava va e pua io la kakiro i no wa na la ngona ese mai at oi ese mai la oi mata au la ta itanati rutino mala uwa va ai na fi tatu talonga tatu man Samoa ua leva te tatu man Samoa Waliva tili. Mana tuala. O tama i taalo. O lafi taalo i latu kalapu. Lai taalo i latu kalapu. E te tauonanga i atu tolo man Samoa. Ua lava i a latu mafau. Ua lava latu tapenanga. E te tauona iei. Tatu tilo fo i lali tatu o peleki. Tilo Australia. Lafi taalo i latu kalapu. Nana watu a piker whaia onga watu tufatasi. Anga ilo iei. Langa lai taalo. Ele fa pese mea o whainga ruenga fo ele watu toe a no. Eo whaile tatu man Samoa. Wan lewa na te tau. O le mafau fau e te tau na whaatino ele ta'alonga o le whaanga yoinga o le ta'alonga. Lau wa lava tāpena. Ai lau tilo i le ta'alonga na la fisori. Ke ese fo ila ta ita mata. Georgia le whaapea o ni au fo ni tatu mafofo yasola. Al merui. Wa whainga o fie au ia. E ka ulol mang Samoa. E peo au e pei Hong Kong. Ina ka whakoi fo. Ia. Ai statu te me leuri tatu whasori tatu talonga whaingola veiaso. Ala uiana mata. Ele to yeni me whana e whaare leia no. A whapea ni whaare tonu. O mea inka mai mea laiki ia. Tamai mea laiti. E tonu te wawai e. A le whaare tonu lena utitile. Ia fualai aila lena malo ia Georgia. A whapea yeni tamai mea laiti na se seito le talonga. Te tauna malo. Ai a faia ina le fe tatu man Samoa ma kwa ke lea te le fa le tonu loruinga e te le me tonu fai ya ai fa malo tu lava tatu au ai tau ana tu tilo langa o lea e tatu ta pena mo le ipo lolang e te tau on te vai o le van tau na le tatu au Los por 5 minutos chalo le chulai tasi nunga tau le Samoa po kalamba Fiafia Mai le te biloli malon ngalu malon fa malolosi Ola tu ole mori malo longa no pisi fo o ngalu wenga le yaso. Pa malo tia tia utou. Pa nga umala vai no Facebook, mo lunga tatu YouTube.
Whaafuteni mafuta mai lunga tātu tautua. Nisi o le tātu watu nola mafuta mai Samoa le tātu proklame tasi o le tasi ma le tasi whaamo whatalawhati a tautau. Lunga le tātu Facebook ma lunga tufo i le tātu YouTube. Lo mafuta mai ei tātu Samoa. Ma loro no sai. Oloyai malevaiele e caucau ele poloca cailuga suga e tate no nofo ile malie o si uloto e wila bana e failele ai fai foi si o feololo matama moli la numo ana lena iluma ole tatiana pete sa una oepe ai sa pagafa apefea ave ole pe wele isi ai pula pula mata osimea vai si teine manaya lena e tutu yo autafa vai ai talo fafa ai vivi ai lo mata au ai te mata valea nei te ua mawele mato masta Fanua i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council i lunga o upenga te whailangi. Si akilo to atusi pe leo no a fia ngō fielo mau te ilo longa. Tala noa ilo wa ingai me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama te wo tu ama ota. Tātou te le pūlea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo fisuia ingo winga le tau. O lau sa onga le mu i taimi o loo longa mamafa. O lo o yo lava lima. E whai ngō fielo o langa. Pe ale leila fa aperitania. What's talai na neia vanoa e teles talai i le Dynaspeak. Moa o onga fa aperitania. A onga fua e ono fumau i New Zealand. Pesi ti seni New Zealand foi. O le a amatalia va se ngai le aso lua fito o Julai. A fai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, fa apea Wellington. E tala fea ngai le Dynaspeak. E fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi, petana i ane i le upenga te whailangi. Info Dynaspeak,
at twoa.ac.nz. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata I le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung wata mai. A wata mai le na o le lua lima tā laid vai aso. Ai ala se se tuna fo lazy boy. I le na o le lua whātā laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Ta tala fitu aso. Vili mai loa I le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Beta mai ana I le Facebook page a le Best Bargains. E ia inga whapito. Wala ta mai le tu wanga al whanau ia iulai. Au maita mata I leo fuofongia o tapinanga. A le Auckland Zoo. Mo le toi fo I mai le Dinosaur Nights and Lights. O se po e tumu I fiafianga. Mata I dinosaurs ese mai aso la. Le te lea la tu tino. Tau mawhai mea ai matango fie. Sa vavali I le Dinosaur Discovery Trek. O se po mo le ainga atoa. Te tala mai las farai le tolo iulai. Angai le aso sfulu valu. Mai afo le lima le afiafi. Angai le afo le valu li po. Tanga iane I le aucklandzoo.co.nz. Le Shine Dental, susu mai I le latou falefou. Wa te le ma matango fie. Il Fiafia le siaki au oloa whaapele ni whawhampi e tasi. Moe wa le stala mai o fau mai I le Shine Dental I le na le lima selau I vaiva tala. Fiafia quotes mo le wins ma le ACC. Patasi ai ma le faifua o tong fitinga. Moe sful waluto sanga ngai lalo. Le Shine Dental. Hawhia mai loa I le 575 Great South Road Manukahu. Telefoni 252 252 Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito. Fiafia ai o Fiafia Mai se faca di e la via se fai mai a fare le fare le vale se come te al fichi la smia se faca di e la via se fai mai a fare le fare le vale se come te al fichi la smia hai a lo che le se fai con pe con le fascia vai con poi le vale se faca di e la via se fai mai a fare le fare le vale se come te al fichi la smia fichi mai pe se io la via se fai mai a fare le Hai, aku kan lagi lelo semela leu. 4, 2.
tau mō le aso. Aua ne ingalo ia te oe le atua. Forget not your God. Isaia mata upu mua mua a olona foi upu e tolu. Ua I loa e le povi le na te tausia o ia. Ua I loa foi e le asini le mea e whanga inai o ia e le na te tausia o ia. A o Israel, ua le I loa e I lātou, ua le mā fau lava lo unu. Aua ne ingalo ia te oe le atua. Forget not your God. Ua matua ingalo nimo ia Israel, lo lātou atua. I le vai taimi o soloa inga o nofoa inga atupu. E pei o usia, o Iotama, a Asa ma Esekia. Ua tō sina ma muli whaataifau, Israel. Ia tua whaapau o nuu ese. Whai maile valo anga matautia, ma upu matautia na whaao ngā ina e Isaia. Ua I loa e le povi, le mea whanga inai o ia. Ua I loa fo I le asini, le mea e whanga inai o ia e le nate whanga ina o ia. A o Israel, ua matua le I loa, ngalo, le atua I o langa o tangata Israel. Whai mai le tala Isaia. E a mata mai saufa I ngā tupu. Wha solo ane I ali sili. Wha solo ane I toea I ina. O wha masino. O tangata maualulunga o le whainga malo. Tangata nei tau solo mua. Le I loa le atua. E o a foi I tangata lautele. O tangata whai pisinis. Ua ngalo nimo le atua. A o le tūla fono matautia a Israel. Aua nei whai mō oe se atua ese I o uluma. Samoa ai. E matautia se atunu. E matautia se malo. E matautia se e kālesia. Ua ngalo ia te I lātou, lo lātou atua. O le taimi ia e ngalo ai I le tangata, lo nā atua. O le taimi ia e ngalo ai ia I tātou le atua. Whai mai le valo anga Isai. Ua sili atu le ata mai o le povi. Sili atu le ata mai o le asini. Nai lo le ata mai o le tangata.
ua ngalo ia te ia le atua. Samoa ne i ngalo lava ia te oe le atua. O le teimi lava e ngalo ia te oe le atua. O le teimi fo i lea, ua sili ai le atamai o manu, na i lo tātou. Tangata na whaia i le whaatusa pa ia o le atua. So se tangata ola e ngalo ia te ia le atua. So se tangata wana le i loa ina le atua. Whai mai isaia, e sasa e le atua i se taimi. Tasi a le fofo o le tangata ua ngalo ia te ia lo na atua. O le toe foi i le atua. Ma mana tua o ia i le loto salamo. I le nei foi aso. Samoa ai a pe a se i o tātou mana tua ia le atua. I le nei aso. I a tātou fe au ma a tātou ngāruang. Tātou te tālo. Whawhetai le atua. I lo walofa malo wanga lelei. E te lea tu ula fo ina lava i mātou. E ui lava fo i ina ngalo ia i mātou, ma o mātou le i loa ina laua fio. A o loa lofa e wha pale pale mo i mātou. Fe soasoani maia i a mātou fe au mga ruenga o lene yaso, e tonu malele iai mea uma. Lo lava suafa Yesu lo mātou walii, ma lo mātou whaola. Ua mātou te tālo atua i nei. Amen. Uau, peixe massivo
Ele tele le tua pele whaafonga mai iei le tātou pukalame lui tau mo o ele nei fui vaenga o le uli. Ele toanga i atu mo le toi taliwatu le atu i tiutu mga luenga o tutoi. Ai ale whaafonga mai le tāpo inga ni a tātou tu asina sine mauta malawa. Le fui lau finga luenga tofia le atua e whaaftai. Le ue whaafonga mo whaanongolongo le tāu o le pukalame whaasoa. I le nei aso mātango fila mtanga le vaiaso. Tātou iei le o ngā tutono nei masina e whaaftai le atua. O lui tau, o whaingata, o mea tutupo le olanga, tātou te sava vali ei pia. A o lea e mo lea wanoe te whaafonga, iei mo whaangolongo. Whaasoa lea whiong pa ia lea tua mo tātou. Ana iei le lui tau wha lea nganga ilo tātou wola au auna mo le tātou wola ngā rurua i le li mo lo whina ngalo. Lea e whaamalo whaafitai. O le whaafitai ia ia whaafitai atu le tātou atunuu. Ia ili tali e ino le nipo kalame pe ona e whaafonga mai iai. Ia atonu fo o lau am whai on susoni atu i lau sāwalinga le mtanga le neiva yaso a meise li yaso nga fua. Pa malo al fo ile sunga whawhengai ngā tāpena ino le nipo kalame tāua mo tātu yaso teitasi. A le tālo ai al po kalame susani le nganga pa io le li. Whalau tele la na whiong pa ia leo mawhai ona e whaafonga i ma tātu whaalongolongo iai. Ia se tau whale nganga. Taime le watilo toe 2 minuta talo le leitu laitasi. A tali tu laitasi. Na watu fo ilo tātu telefou ili ngangana Britania. Hei, siana, teka vainga ka pulu he whakau singa o i wike koe ni. Io, i kai ke whaatatari ki ai. Sa ia, mau ha vainga le rei, kai mana tui ke aiha ki i. Pe whao wha le rei he, ok mau whi mau koe heni he monite. Ka pau teke lavea, pe i kai lava o alu ke ngā ue, e ue sia e ni hike. Mau ha whakamatala lahi ange i he acc.co.nz. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta i vaiaso, lua vaiaso, pe ta i masina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. Ua ta pena le au whaingaluenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sfulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima, tasi lima tasi. Wala ta maile tu uangal whanau ia iulai, au maita mata i leo fuofongia o tapinanga, a le Auckland Zoo, mo le toi fo i mai le Dinosaur Nights and Lights. O se po e tumu i fiafianga, mata i dinosaurs ese mai aso la, le te lea la tu tino, tau mawhai mea ai matango fie, sa vavali i le Dinosaur Discovery Trek, o se po mo le ainga atoa. Te tala mai le asfarai le tolo iulai, angai le aso sfulu valu, mai le afo le lima le afiafi, angai le afo le valu le po. Tanga iane i le aucklandzoo.co.nz. Ta lofa lava o te ronga. O le tala fiafia, ua whaiti te nei tausanga mai le ono sa fulu 5 tausanga le matua o le soifua, ua whaatinu nai po le kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau fale. E le esenga le winga tele te whaia, e au lia lo le 5 po le 5 tausanga le matua o le soifua, o le alafo fu atu i lau pusa meli, ia le pusa mo susu enga ma wha ata o tau fale, ma wha manu i atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai, o le a maua fua pusa ma mea whainga luenga, o le whaatinu ina o ia ata masusuenga e tai lua tausanga malafu atu. Se ia o lava ina i e au lia le fitas fulu 5 tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma maua a unga o le kanesa i le amatanga. I susuenga ma wha ata o taufale. E ma whai o na tonga fitia ma le manuia. E le aise te tongi. E vave ma whai ngofia. O susuenga ma wha ata o taufale. E ma whai o na wha asao ina iola. A maua lola pusa. Pai, no. Dala falava o le siu fonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. In this update, Continued Assurance New Zealand hasn't signed up to an unaffordable clause in the India Free Trade Agreement. In translated comments during his visit, the Indian Prime Minister said New Zealand had made a commitment to invest $20 billion over 15 years. Chris Luxon says it's a commitment to promote investment, and Indian officials say there's no penalty if the money isn't invested.
Trade Minister Todd McClay says India has lots of other priorities. They are not paying anywhere near as much attention to the agreement as probably we are. They're moving on to the next one. So think about the whole tone of the visit. It was very positive. It was very, very constructive. The Foreign Affairs Minister is concerned China thinks it's normal to test nuclear-capable missiles in the Pacific. China launched a missile test in the South Pacific last week, marking its most significant missile test in the region since 2024. Comes as our government's looking at joining a mutual defence agreement between Fiji and Australia. Winston Peters says the test was most concerning and unacceptable. Well, the official response from China is the same as it was 2 years ago. This is normal, but it's not normal. Despite a sharp increase in penalties, advocates warn too many drivers are continuing to park illegally in mobility spaces. Research from CCS Disability Action Group reveals a third of people parking in mobility spaces are doing so without a permit. That's despite the penalty increasing 400% in 2024 to $750. CCS National Access Manager BJ Clark says the likes of delivery and taxi drivers are common offenders. Most of us have friends that have an impairment. We should think that we are preventing them from being able to use that park and access to the community. And more than 1,000 Department of Internal Affairs staff have walked off the job for the past 2 hours. The Public Service Association says this is the department's first strike in its 138-year history. In sport, the Black Caps may be facing a more resilient West Indies batting lineup in their 5-match ODI series in the Caribbean. The Windies middle order nailed a challenging chase in the 7-wicket win in the first one-day in Guyana. New Zealand's top scorer Daryl Mitchell is impressed the local batters work so well together. They build a big partnership and it's always tough when two guys are going and trying to find ways to get them out. So take my hat off to them. Olympian Connor Bell has retired from competitive discus competition at the age of just 25. Bell didn't make the New Zealand team for the upcoming Commonwealth Games in Glasgow, but says he'd been pondering his future for the past 6 months. In that sport, I'm Raylene Ramsey. Fai se fuafuanga e tāpena i lo ainga mō lōlonga. Tala noa i lo ainga i le mea e fai pe asi i tia le vai au tafolo fale. Tu au mea tā ua i se no fuanga saunga le mu. Ma wha au ngā se awhianga o lōlonga ua tua nai. E fai ma le sona o le ono toi tūlai mai o ia whianga i lo ainga. Sanga i ane i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council i lunga o upenga te whailanga. O lo saunga le mu i taime o lōlonga mamafa. O lo o iou lava lima. Radio Samoa. Taslima Ivatomu. Amo. Naiso ilo mamalu.
vai vai upu tangata le agasala taua vegata ai olo leo taitai le ala wa faya mau la fitaga tau fi mai au yo lima hawane isola le fia ola wa ola gona le vai vai le ai se malo si ai ai palele ola ia e uma ulo pale palele ola o te fili fili uma palele ola tu mau sei o le fava bau pe a pogi sale ala lo mala malama he susulu mai o te le fepe le fili fatasi mai le atua sili o te le toi fa fiti Yesu lo ali o te vivi palele ola ia e uma ulo palele ola o te fili fili uma palele ola tu mau sei o le fava bau It's an HR manager. Ai, que ela faz isso mesmo, se eu lá ver, fique aí pé, aí o filho mau se faca de pé, lá vai ver, se faz mais a falha, ele é fácil, ele vai ser com o pé, ela fique ela asme, se faca de pé, lá Alu, ai ua whaalongo ina Sara ia se taawale o tui luma whale. Ona wala au mai leo lona tina mai le potu o lo iai. Sara, alu atu le ave taawale e wha iai e whaatali mai o lela awa watu. E vave. E te alu i se mea, mama? E te alu te whao. Na sa whali atu nei Sara i whako, ma toi fwoi mai tutonu o mana tau le whea. Mama, o te alofa i a te oi. Ai se au e whai mai eili nā tala whapena i a te au. E ei se mea ua o le Mama, o lo e whai mea umalawo te mana o iai. Ana paulawa le mea o le mea o lo whaale tono e tā mafutanga. Mana e pēo tā mafuta whata sipo. Ni lo alu te tawhau nā miu whale kalapa. Ina mele nei, si o tā oia mo oe le lotu le susa. Tā si lava le susa i le vai aso ato. Oi. Ua whai lasi o wa o lawa iai le mea le nā. Pau lava le mea, o se mea te mana o iai, ai o te le whai. Ena pata e whai mai lea, ai tu pēa o ia le mea o te mana o ai. O le awalu ai e loka uma wha malama ma whai to o le whale, ai mesi whai to o lo kontu, pēa ai moi. Awa le ta pēina le mōli se iu sau. Wa alu atu le tā whaonga le tina. Ile nei fwoi teime o le Fiafia. Ai o nofo lava ma le wha noa le teine o Sara. O aso uma, e ta talo ai e lea o noa Sara molona tina. I le tasi pōna nofo ai le teine ma tusi o na mawhau mai whapea. E whaiesa na tusi molona tina, peitai. O maua mawhau mo le teine, o le a aveia nei upu e whaiesa na pese, ma o le a pese ai ilona tina. Ua maua le whatiun, ma upu o le pese, o nā lulole o le teine,
I le tasi aso, i le fale whaafia lena te iloa e iei lona tina e po uma, ma whaano ia i se avanua e usu eila na pese. Na talia i le pule o le fale kalapu, ma ua o i le po le asfareili, ma ua alu fo i le tina ai muli atuele teini o sara. Ua tu mulava le fale kalapu, o na whaapelole o le tangata fo i lea ta i le whaili. Ia o le ase i sui fo i lau tō whaafonga le tātou whaili, i se tensi o tamai tai pese o le ausu atu lana pese. A le teimi lea o lo o nā le whawhine o Marisa malana maamusa. Kau luma ka whalongolongo i le keinge lale la pese. Woi, a le au le leo si mea. Se ka inu ka ui e i koe lingi mai sa uipu. Se ka ngula uipu lea kau. Kau me la uipu. O se kau luma ka sa whai kulongo fōnea. Ua sa whawhaiane Marisa malana wo i le vaenga o le a pese mai e Sara. Ai o lo o ano ale whawhine e lana i puisiki leo lo o inu e au noa mo lo na ano atu po ai lea te mai tai o le a pese. O na whapea mai lole o le teine mai lunga. Se male alofa o lo tina ia te na te whaia mea umalawa o te mana o iai. Ai paulava le nei o le mea o lo o le a to otoa ai le maa maafutanga. O le fiafia lea o lo tina i tu ina nau ma fiafianga o le olanga. Ai le fiafia fo i mateo i le lotu. Mama, o te talitonu o lea e te ia i te tonu le nei fale. Ma o la upese le nei e mo oe. Pea uma ta maa manitina o lo i tutonu fo i o le nei fale. Ai o lo o whaatali mai nai whanau i o lato aina.
Online People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the Online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Turiki, all together Auckland. Wala ta maile tu wanga whanau ia Iulai, au maite matamata I leo fuafungia o tapinanga, ale Auckland Zoo, mo le toi fo I mai le Dinosaur Nights and Lights. O se poe tumu I Fiafianga, matamata I dinosaurs ese mai aso la, le te lea la tu tino, tau mawhai mea ai matango fie, sa vavali I le Dinosaur Discovery Trek, o se poe mo le ainga atoa. Te tala mai las forai le tolo Iulai, angai le aso sfulu vali, mai afo le lima le afiafi, angai le afo le valu le po. Tanga iane I le aucklandzoo.co.nz. Ua mawhai nei o na whaatau wantu tōpapa le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I ona lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, Tonga, Fiti, Mavaruatu I le na o le 5 tā la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo I ona e le stalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aisau tapap a le Digicel. Pe lafo ai fo isau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, Tonga, Fiti, Mavaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. O mo mia ni ngaluenga fai I lo fali. O le living space o lau company if so soani I le fale leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe fa folo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta I mai I le living space. Fai a 4 quotes, maula so soani I le finance, e le ai se deposit. Vili mai lo le living space, I le o valu se lau, 5 faono, fa valu fa. O valu se lau, 5 faono, fa valu fa. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Se torno mau tu pe fa
Leo e luas ful family talo tene le Julai tasi. Toi ang ayato le tatu watu no itu te manga luenga lo toi. Malo la fa malo lo si malo lo sai. Asonga fu le o tatu pasia fo il afole ne yaso. Ya tatu fa tai e lo fo moleanga le leo tatu matai si le langi. E la vai mo le malo si mal pui pui ngale tua tatu fo lo manuia. Le lo tatu watu no. Au fia ngai fi au manga luenga le nei vayaso. Pa tai ma vi ia le tua le malo si mo le ola. Pa tai fo ile tua ilana pui puinga, te le tua ilana fa malo longa. So se mea tatu te feo iai, lo i pele anga le lei ma le lofo le tatu tua. A tatu waba ai mea tutu pole o langa le nei, e se le tele. Tatu waba ai fo i mea tau fa ni kilia isi atu no, saina. Ia ta whanga ma le Pasifika, fai wha taita inga ma le tele, o tau a mamisa. Ei a inga o tatu waba ai nungo penga ta whailangi, a inga o fia mori so soani. Ei nei atu nu o fia ai ma fia whinu. Tau sa ili ni meno nofo ai. Ai tino tino i fole i tu tono lo si o manga, o a mai lo si o manga. O a mai lo a inga. Tatu wava ai le lofo le tu i tono lo a inga. Maua le me te moe le iai. Maua le ngā ruenga e tau si ai lo a inga. Maua le me te ai ai tu lo fa fonga tatu wa tino. Ia o nei isi atunu. Tau sa ili o nei whanau i o nei tamiti. E wha malofa af teifo iniso e kalesia. Ai meisi iniso lantu olo anga i ngalui wha misionare iniso atunu. Le olo lantu tala ina le fina ngalo le tua. Le ngata na lantu avele upo le tua i to tono i atunu. Ai olo lantu foha i tupe wha tau mea ai. O le lantu le ngalui ngalo fisosan. Wha malofa af tai. Wha af tai e kalesia ia. Wha af tai a te ilantou. Le afu e mafuta mai lunga o tatu poklame vi ia le li. Yo e anga le ale tu ma famili ati o tu tiute mo tu faiva. O le ale me o tu foa e o le ale me o te tapena se le o au le langi. Te tala ele tu a fai te toa mo o tu. Te le kalesia. Te le kalesia o lo lantu fai anga luenga leo leo fa misionari nisio atunu. Ai fai tete foi. E fai tete leo isi atunu. Awa tatu te le iloa la tau to i tu ma la tu la fono la tu wanga. Ai fai fai le tu le loto te tele. Whaafteile atua le loto telo nei o tātou tangata. O loo a ngai, o loo a momoli atu. I tu tono nei atunu. E avele upole atua, fola tala le lei, ma fo hai. Le ngata i tupe au mea ai. Yoe, tātou wawa ai le tu tono tātou ai ngau nai manu ia lu ai. E ia te mea alu tātou wawa ai tātou whasoa. Pe ia le whasoa le mei. Tātou te vai ai. Ai, nofo nei mai mafo faule lofo le i tu tono lu ai ngau. Maua le fale te moe le iai, ma nofo ai, maua le taavale te whealua iai, maua le mea ai tu tono lou a inga, maua le maftanga Fiafia matua ma whanau, a o nisi o atunu, i lise maftanga whapea, na e whaftai a leo oia i le atua, tatu whaftai le atua, i lona alofa ma lona anga le lei, o le ai maua mea tatu te ola ai. Whaftai fo i le atua le natu nu, ma lei atunu o lo tatu iai, whaftai se tatu atunu o Samoa, e whaftai fo i o tatu loto, I to tono le tātou wantunu. E le si o manga na fofoa mai o tātou o langa. Le si o manga na tau na whawhailele mai ai tātou. Nei a tātou mātua. Le ala o tātou mai nei atunu. O tātou loa ola le o langa. O tātou loa ola wa e soifua e nei atunu. Mo wola ia uia. O tātou loa whaatino mei te tono le nei o langa. Ona. Sa le lele tapu eina, ma le whaafai le ina, ma le o langa sa tātu o lai, le o langa polonga. Ma le o langa fo ilia o le tautua, mō le lumanai. Le ala u tātu ma le nia tunu, u tātu tilo le taunga tāo le seifuanga, ma mea le u tātu wawa iai. Ia, a o le na tātu o la mai ei Samoa, sa le lava se leni, sa le lava se leni e whasoa, le a fule o tātu mai ne, e mo ia wale leinga luenga, maua le tupe, vavena maua le tupe. Ai saua maru. A o whiana amata mai ene, amata mai tono Samoa. Le o langa ia iloa whaasoa. Le o langa ia iloa tautua. Le o langa ia iloa whaisea mea, whailea mea. Sere me mita o tātou loto i tono le tātou atuno. Le tio o whai mai ia susu e alu wha malama mai tilo. I lo tupu anga malu wha sinomanga. Ia whaaftaile li. Whaaftaile tua i abanoa.
fa teile atu le manui o lo manui lu wainga ai alo fo wa le lava lo fa so sisi taimi fa teile atu le na ile na fo ile le lava lo fa so wa a kele ngi me tatu di maoka e alo wa ka ngalo ko amaleli ai ale ngi se le lava fa so ma tau uti tau fa so ku langa se lengi yang ka ku kapa fo ile yo le olanga mo se fuanga fa pena e fa penga lo langa lo tanto ia o aso wa le o aso fu wa le tai me taunga le muai ma so le taunga le muai o aso wa ma saule fa so o aso fu wa kau fa so ai le ma faia na vi se ile lo fo le i mo tanto afa to nele tula tasi no to tula re Samoa mo le tula mo mo tanto proclame pa ma lo fa tele tanto wa tu tanto tali mai tu na tu tanto proclame ni vai nga o le oli a retole ola Talo falta tu tu ile dei foi aso ile lo fole tu o te fifia lava e fa filo ia te o mufai ona mafuta mai foi tato por kalame ole areto le ola ile ne yaso ole ngaluenga ono al fai upu mua fa pea ona po ia ua fa to tele na ile auso ua tupu ai le mui o elenisi ia e Peru awa ua ngalo o la tu fine oti ala tu tane ile tufaina o mea i aso faiso. Ale upu mo o ile aso le nei, fa alongo le lei i faitionga. O eilo ele o faitionga uma eleanga. Awa o isi faitionga, ma me fo i o muinga tangate se me te fai. Ia e umai fonga e te toi mafau fa lua ai. Ia pe tupu mai ai foi, se mea le lei. O le fata ita inga, e ke lor tu finga le ia nei le kalesia se tasi o tu finga maualunga ma le tāua tele o le tu finga lea o le ti a kono na whanau mai e mafua mai ona o muinga a isi tangata fai mai o tangata ele nisi ua mui e ila tu tangata e peri tono le kalesia ona ua ngalo ia la tu fine fo ie ua otia la tu tane ile tufa ina o meio o me mau e tonu le kalesia na winga o le mui ma le faitionga ai fa nau mai ai ia le tofi ti a kono winga pe se mea leanga ia ale ua mau le tofi sili na taua i to tonu o e kalesia so ia tia foi o ina le mea le nei so se faitionga o te whaalongo iai ma so se muinga i se mea o te whaia o te le vave ona o whaamasino i tangata mui ma tangata whaitio ai o le mea o te whai o te toe ma whau loto ai i le whilwhilinga po se mea ua o whaia awa o isi taimi e mafua ona mui tangata ia po tangata fo o le ekalesia ia te oe ia po se potpotonga fo e ke tainga e mafua mai o le mele o le lava o le whaamala maina o se mea e ala iona mui ma whaitio tangata melo na lua o isi fo i taimi e o le ato atoa o na tā pena le lei ia o sau fuanga po o se plan ua e whaia e tele lao isi whaitionga ia ua oua o ina ia e tele mea le lei muli ane e mauai pe a whai e te au e te ita a e mā fau le lei iai o mā fau fo iaso ia sa ila uila fato a ufai uila lava lea tau sanga le tasi iwa valfitu sa whatau mai e lo uso matua le uila i ana au mai le mea alofa o le tupe na lafo mai lo tamai ni usila i wai tau ia ni usila lo tamai whatau mai lo la uila au ke leilo la whatau mai fai mai le uila lo kasi pea le ma uila o uila pa ura fai a mau iaso ai o mai la uila o ke leilo ia se o ke mi mo fa ka fai se uila ke le uila al fa la velave o uila ia ele oni uila tama mo me uila kenge fo ia o ke le ilo ia so ia o uila teine e ele ese u me fo ie le fa lava ile ilungo le uila e na ole alu sa o ila lo fa pe uila teine langa ia ala ma ke fia ma si o ka se ni watu tusa le ma uila to e pe le ma uila na mai mati ti so ma ko mu ma me bika solo ai mati ti ngai o le pitonu na ta o sa tui ma fanga ngai o mata ili fe wa iso le tel mi mika wila
au ki fa longo tu tangata ka ka makile ka fole a wala fe mai malo pe malo teine sala la make fewa fa kula ka male wala me vala au so mai tangata ya ta wa malo pe malo teine ai muri ang fa mai lo fa mai tala le ska kinga o le vang fa wila sole yang o lu wila ele ngi wila kama o wila kenge lu wila ya usala fa kio mai nga fa mai ko fa la ma o mo usole le si ma wo na sai o il pito nu ule e fa ila na welo ya wo welo lo me fo ye le pingi wila kama lo ma wila ya usala le ki ya ele nga pa fa ngong fa chioma e fa chioma fa tio tuai ma mui o tangata ya le ma fa le ke mo mai mui ngam fa chioma au le vave na eita ya ma e fa masingo ka ka mui ai ave ma vanoa e te toe ma fa lo toai ya po le mea e ye se me se o la mena fai e tua fa ftai ma tu fa ftai e te awa o mai fo i matou le nei mea e o fai tionga ma muinga matou te ui ai le oranga le nei o matou i loa o nisi muinga ma fai tionga e ao ngā e o mai matou sisi me sili na tā ua e ao o na matou fai fa ftai Yesu amen. Ina o te alu
Yesu O te alupea Male loto filemu O te muli muli Ia au Yesu Male fiafia Male fa manu Muli muli O te muli muli Ine ina O te aluai Muli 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 ai Yesu So se mea he whaia Ma te whaatasi ai So se mea he whaia Ma te whaatasi ai Ma te oma Yesu I o iaso umalava Ina o toi luas furu minuti tale o leitu lai lua Ua whamai atu wai le a reto le ola Mo tātou le tau maftanga whaleanganga le nā Mo tātou le nifo iaso Io o tele ana I pokalami whaleanganga E leu tau wai le tātou wholaunga Mo le tātou sāvalinga Ao le nganga I o le whaaftai tele le tātou watanuu Le tala ino lo loto Mo lo wavanoa E mawhai o nei whaafonga mai ai I le nei pokalami whaleanganga O le lava I mo le muri atu I atu oi ma tātou umalava Leanga I tāua O le tāua le tausa le tātou ola I la le nganga Mo le tātou ola I la le tino Na ia pā leni le tātou whaolanga Mo le tātou sāvalinga A ova nei le tū whale tino Ia ai oti le tū whale nganga Tu lou whaafonga le atunu O le mea lai tupu Ia e tātou te tilo ai E se ame tātou teo iei Pe a whaapengi wa ova le tausa le tino A ova nei la le tātou tanga whai tausa le tino Ma whawhanga le tino La poa le tino Pa ie le tino Ua whainga tāla na tū la I e whai me whaleanganga Ai a pāleni nei pe Ova le ola whaleanganga Mara ia tele Lalu inga le tala A ova lo whangaino le upo le atua Ta talo ana pongi masa eili leli E sili atu lo wola Te leo le whangaino lo wola whaleanganga Ina ia mawhai ona control ai lo wola whaatino Ina ia mawhai foi ona whaasoa I mawhai ona tāpina pena lo Ai a ova le ola whaletino Lona winga E olona puta le tino, la poa le tino, paie le tino, au ngata le tino, whainga tālona e alu te whainga ruenga, whaatino me te mana wai, whainga tālona e alu whaatino lo wala awina ngā ruenga le lii, ai a seki lola le ola whalenganga. E ala le tau walanga le whainga ruenga le tu e so se whata whaitau langa. Upo le tu e whawhanga ina I tātou, o lua mara te talo mara na pongi, I amara whaitau o le upo le lii. O le savalinga la, lono winga, o ala alu I tau e anga I mai le tātou fōlau. Ia manu ia me uma tātou te whaia aisea, la anga la e tātou te mau le li. Ia le li whaftai, I le tātou pukalami la reto lola per whafonga ba iai, ni te maleaso ino toa sifutu malevaru minute, o na tā leo leitu lai lua. O le a tātou atu e watu isi tātou whasisilanga lu tonu mai. Whasisilanga bambua le nei o lotu whamanatu a inga sa tu sani le whai ao I sa vai le whanga I Aotearoa. Whasisilantu le pa ia mo lunga I so tātou a inga o Paolo mga whai maluai le nei a inga o tu sani le whai ao I sa vai le whanga o la whion papa ao I Aotearoa nei o le awhatanu wina. O le awhatanu ina lava le tātou lotu whamanatu e pei ona masani iai I tau sanga tektasi I le asas fumalawalu Julai I le tuatusi numela 5 o Lea Road I Onhanga. Le itu la sifulu le taiao se e paia le itu la tolu le afiafi fa molmole o le atatu felo iai I le na aso I le lofa mo le anga le leilo tama o le langi o ni so fam talanga fa so ta email telefon o lo tasi o lo ono fitu tasi lima tu tasi o lo tasi o lo ono fitu tasi lima tu tasi mana tu mai ia la taulanga ale ainga ia fa tsi ai mai tema fa pelo o tu tai awal ta taringo tatu sua fa tai tu sani le fai au e Elia Susta sainia le nei fa sisilanga o le sa o le ainga o le ata o toia fa mai nei o tai loto pa ia Samoa e a fua mai o I ona tua oi I leoneone le ufitia o le matai saua a o le matai sau ale tui manua se ia pa ia le moto na fonua o alo manu I le tawilai o malo tu lo na lava ale nei fasi silanga fasi no tonu I alo matama whanau
Po o lato uma o e na soifua mai i le tina ia Ana Maria Sua Tilinga foe o Salavalu. Ua talo atu ma le nganga whaaloalo o le awhaia le tātou wheloinga ona o se mta upu tāua ua tūla mai to tono o le tātou ainga. I Salavalu o le awhaia ia le tātou o le awhaia le tātou wheloinga i la solusu ma limo Julai le itu la se fulma le lua i le uli i le tuatusi fit se furu Wickman Way i Mangere East. Pa mole mole, pa utangia mai i le nei whaasisilanga tāua ma olo le awai mai o le a le tu wai i al fina ngalo ua autasi iai le ainga. Mo niso whamtalanga whapsota i mai le telefoni o le olu alua ono walu wha whaivalu tolu olu alua ono walu wha whaivalu tolu whamoe o le antatu whailo iai i le lofa ma le angarelei o le tua i le aso whaatai su a kalolo pese si a opo. O le whasilangan mautanga sa punawa i whalea lili o lo alalam papa ao i au kilane nei. Le whasilanga e whasinu tolu lea i le i alo matama whanau o le nei nuu o sa punawa o lo afion papa au i au kilane nei o le awhatanuina i la solusu mo lima o Julai le itu la sfulu tolu sfulu po le awhata sfulu li tai au i le no whanga lea sa whatanuina ai i le tatu lotu whamanatu i le hola le PIPC on hanga. Whamole i al tātou maftanga maana tua mai sau taitai a wasi tātou whamarstino whapea foi i al tātou la fonga. O le naunau ta inga lava i a whamautuina ma whamausaliina. Le alu iluma o le maftanga a walava si o tātou a whianga i Samoa manisila nei. E ele manatu maulunga tātou tāla soifua ma sopo atu iai lo tau sefua ma lo tātou ola tātou whela iai i le aso ua tō whaina. Whaia le nei whasisilanga ma le nganga whaalualu lava o le laulo wa fono ma le komiti. Ole tasi o tātou whasilanga le nei al team no eske sumpa o le awhel tātou sumpa le awhewhena nei ina le hola le ina istamaki o tara o le awhaiele le tātou sumpa le ales no eske sumpa i le awhewhena nei o le awhafu le ono whaiele tātou sumpa le na le hol tonu lava le ina i whea i le sawanga i le alunga i o i tirakau rono winga so ngofia lava la pe fa peti le fia le holo to fat wai ina istamaki yo ina la fel tatu sumpa le fefena i le afrono i le afiafi ainga se manu i le ava mal fa alalo walanga ai se manatu le nei ainga onofo mamatai ainga se manu na tau puleina e fatanuina i le masino Julai o failo antu o to lo ina nei fa moi mo le masino te semala sumleiva tatu ainga o malo alala i New Zealand nei sa mo Australia manisi o atunu o leo o nofa masafa i pei ona tala noina mo Julai au leo o tolo ina nei le masina pei ona ta ua i ante se mamolo tusi le fia. Waftaisa nila li fasisilanga i le sa o le ainga ya se umanu Tina, se umanu Ana Teni, se umanu Rafaele, se umanu Yohane Wikilifi, Yohane Tusani, se umanu Vaosea a John, ti a whaftai a John, ti a Sione Tolu, Yohane li antaua, fono yata faonga famuina, pelesi se umanu fawila ma ongetia tal sanga. Awane ngalo tatu tusil wa filfili mal tatu tusil songa lo mawa tatu tusina lua ile tatu ofisa nei lua no lua tasilima vitolu lua no lua tasilima iva tolu numero anal tatu telefoni mfayona wala umayai ai pete sumail tatu tusil tolu pa tolu wono hopola avenue nei manukau tawal tatu tusila wa yai walima sfutala lo walu tatu fabtoa lima sfutala tawal tatu tusi ya mo ila to fo ifia oka na latu tusi longo penga tfailangi tanga yane le shop radio samoa.co.nz.
Fasilanga nei fasino tonu le nei fasilanga suli uma. O ala mtamba whanau le fianga popo e sa vai o lo alalam papa au kila nei. Maso se tasi fia tongi fo isa na maa. A wala wale wha moe le toe fausi eina le malu. Ta pua i le kalisi e whakasa i tu tono le tātou noo. O le awhaia le whelo inga. I le Otara Art Center la solusu mo lima Julai. I le tali tasi le oli. Se ia pa ia le Julai lima i le afiafi. E mna umia lo awai mai tātou soa lau pule. Ma wha soa lima sfuta la. Lau ristala mana tua mai masau la fonga. Wale to amtaina fo le nei wha moe i le awa ma le wha alal tele. Wha moe o le auli atu. I le naso atu poina tātou whelo iai i le alofa o le tātou matai. Wha aftai se nia. E le whailau tusi ma le lau lau al mautanga. O ala mtama whanau apua i le motele salang whai. Rois 10 minuti alle tale o le tula e lua. O le Fiafia nei le tale Julai lima. Sfulu te le Julai lima le Fiafia nei le pokalame. Le fionga yali antau save el Heritage na vea. O le amfai ona mo se fatata noanga. Le pokalame le nganga i fo faiva. Ya ma le suita va sa fata. Suita va sa fata lua. Lena fai nei la tu fai nga filinga. Lena umatu nei las falaile. Ya alela amawale avanoa me fai on fatata no lungal pokalame le nganga i fo faiva. Le fionga yali atau save el Heritage na vea. Mana i fo il tatu fatata nanga le ile fiafi nei. E te whaafonga le iai, tatu whaangolongo wai, o hafo ni vaenga ta ua. Ia mantua fo ile ua toe se e maia le fionga yantu ia pai le toa, ia le nofoa o safata. Pe ona toe fo i whailan fifilinga, ia tatu wava iai le ua i manuia, ia le whainga fifilinga safata lua. Le ala utoe pale mai ai tu ia i le nofoa o le fo i tu malo. Au le mana i o le ua maua le avanoa. O la mawhaiona whaasoa i le Fiafia nei. O le sifuru la te le tula lima. Sifuru te le tula lima le Fiafia nei. Whaafonga iai. Ia, po a fo ini motu ngā awha o la mwhaiona whaasoa i le pokalame le Fiafia nei. Ia, ma le Fiafia whaipule. Wani tāpenanga. A wani vaenga o lo tue tiro i le whaipule molo nei fo i tu malo. Ia, ma le telo mea o le la tātu wawa iai. A wala te misia le tātu pokalame na i le Fiafia nei. Ina use malte bela wate le ua toe fitu minuti entale o leitu lai lua. Te whamalo atu to tele ma lo lofo le tunu le na ua. Anga iatu i mauta malawa la fu ma hai anga luenga sa fianga iai. O niso i lantou o lau fatu a anga i mai e amata ngā luenga tan lo fai. Ia ono sa ia, ono sa i tatou. A o le ua vava ai tatou ua vave le alu aso balalo taimi. Mau ale mea ia e Fiafia. Ia e mau ale Fiafia. Le aso ma le aso i tono lo ainga. Pai la ausilia na mataua mo tantou. Wa fa fita uri ma me tupolo langa nei a le Fiafia tatu. Pe tele foi au tupe ma tele me tolo lo ainga a ele mo le Fiafia. El tanto non al pokalame le nei aso. Ia ele aia se anto to i anto. A le mo lo Fiafia. Happy my island to mine. Ana lele oe, ana lele oe, ina uba ai. Te oe se rosa matana. Rosa matana Ilan mata Ia, whai uina fwoi si tau tiopa saunanga mo le malo le tātou wa tinu le nei oli. Wa moi mole a tātou whiro le asa tāu le lofo mo le anga le leo le tātou wa tua. Manuia le nei aso i la whasinga whengai ma le malo le tinu. Mai se fo le tapo inga ne atu tamam tira ma tu mo to malawa alo fo tile atu sei fo me manuia We are so manatu
Tani alo ofa tani Over I love to my Uala lele goe Uala lele goe Ina uva ai Vei oe se rosa matala Rosa matala Ila mata mata Pei ua o inui se tua o Bye, bye.